contributor-te a kipan thugen ding le chairman sem dingte dongin ah Topa thuphate hong pia inla ka mipih ka sapihte uh a sukha ngiat a lawngkha ngiat dingin Topa thugen thei lagen, la kihongte nong hihsak nang deih in le ka bangmah nawngkai buaikhaknate man loin nong gualzawhpih ding deih in na ka Gumpa ka Topa Jesu Khrist min suangin kalsuan ding mabante, khenpi guk Zogam kivenbitna, khenpi sagih sum le pai, khenpi giat kimakaihzia le kalsuanzia, khenpi kua puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10 thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi 1, thu masa. federal democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal Belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relations, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun len teng kihel dinga Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal Belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gam sung gam pua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin mal kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal Belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin mal kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thu khensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumei lette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a huh ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hello, hello, Zomi, Zomi, Zomi mah ci kankan phot dih ni. Zomi u le naute i dam hiam aw? Pianpih lai zom Zomite i om omna, i dam hiam, i lung a nuam hiam? Zogam nisuahna lam ahi zongin ah i lung a nuam hiam o, Zogam lam? Tulaitakin ah SAC om lohna mun tengah Pawite hong kiphulh to kei mawk in, i lung a nuam hiam o? Zogam zingvai tak kheh Zomite share, comment na piaksak vo. Tulaitak Zomite i kipumkhat hun, Zomite thasan in ah tak kheh i ci hun, i khuttumte zial in ah mai i nawt hun ahih manin, tulaitakin ah Zomite thasan in ah kipumkhat in ah mai nawt dih hang ei guai. I dam kim hiam, i dam kim hiam? Share hitaleh, comment hitaleh, thu hoih la hoih, dotnop bangbang. Den ciangin ah zong USA gama omte a dingin ah update news pawlkhat om ding ahih manin, tua zong USA lamate a ding, tua ciang Zogam news zong a hun zui in ah update om ciangin ah update bawl zel ding news te. Tua ciangin ah ZPCC panin ah gen luat dingin ah news tawh kisai ahih leh social media ah tam cihtak tam in ah, ahi zong hih lian panin ah official a i gen ding bangmah om nai lo ahih manin, Pasian in ah thupha hong pia in ah Zomite cidamna hong pia, ZPCC, ZRA, Eastern Command, Topa in ah tu ciang thupha hong pia in ah gal lel in ah hong koih lo, gal tam in ah van tam mah leh Topa in ah gualzawhna, galzawhna pen galvan tam hang hi lo in ah, maw taw, amah in keima kha tha bek tawh na zo ding uh hi a cih mah bangin tuni in ah i galkapte zong cidam, hong nusiate, salphate zong i phawk mah bangin ah mun tuamtuam panin ah Zomi, Zogam ki-it, kingai, kivei tek ahih manin fundraising a tuamtuam ah kibawl in ah Zogam salpha hong nusiate a dingin ah tuni in ah minam galkap, Zomi minam galkapte a dingin ah sihna hong tuak, hong nusiate a dingin ah huhna tampi tak zong kidonsak ahih manin social media tungtawn a i muhna hangin ah tampi tak mah kingah hi. Tua ahih manin Zomite pen, Zogam pen i neihsa, Zogam pen i phuhsa, mi tuamtuamte in ah i kim i pam ah Zogam pen a ithuaina, a deihhuaina a theih uh ciangin ah Zomite pen thau muh ngat in ah hong bawlsia nuam, i gam i lei hong luah nuam, a pau a ham uh i gam sungah hong koih nuam. Nidang in ah SAC in ah Zolai sin thei lo dingin hong koih. Tua ciangin ah Zomite in ah nainganzi kipawlnate in ah a gen ciangin ah Zolai khawng kisin thei kik, i gam ah i pau, i ham, i ngeinate kizang, kamphen a kul lo Zomi khempeuh, kua mi, kua mi cih om lo, kikhen lo a pau a thei khempeuh i Zogam ah nuamtak a kiom kim lai. Tua sa in ah a suk zaw, tu laitakin ah i kim i pam ah SAC hi ci a muh tangpi a, ZRA Eastern Command hong kap gige a, lam a hilh tuamtuam ahi zongin, a kipawl sim ahi zongin, tuate khempeuh thungetna tawh dal dih hang. ZRA Eastern Command pen Pasian in minam galkap ding le Zomite gam le lei a kembit dingin ah Pasian in thupha a piak a teel ahih mah bangin, tuni in ah namdang tuamtuam in zong a kihtak uh a lau pen uh ahi hi. Bang hang hiam cih leh Zogam ah ZRA Eastern Command om kei leh tua hong dodote pen nuamtakin ah hong gamta ding hi zen hi. Tu laitak thautawi nenneen Zomi sungah CNA te i tawsawn a omte nangawn zong amau phamawh a sai lo hi. A hun ciangin ah mek thei lel ding, khoih thei lel ding uh ahih ciang amau tua phamawh sa lo in, ZRA Eastern Command Zomite a dinga galkap muanhuai, galkap hangsante pen amau tuni ciang dong sum le pai tampi bei in Zogam hong sik, sum le pai tampi bei, nek le dawn tampi bei hong sik, Zogam khua tuamtuam ah an tehmeh tehmeh gah, nek le dawn cih ahi zongin ah mun tuamtuam ah gam sungah bom koih, gante si, gante in tuankhial, tuate ne cih khawng, tua ciangin ah lo kuansak lo, lo kuan nading lampite ah bom koih cih khawng a tuamtuam tu laite in ah Zogam ah kial zong tung mai thei hi. Tua ahih manin i khua i tui, i mipi sapite a dingin ah tuni in ah khatvei thasan dih hang. I gam i lei ah Khristian kici vive hi napi hangin ah tuni in ah thautang tawh kido sen a, thautang tawh kikap liang a i gam sung hong kuan thautawi kipawlna tuamtuamte tuni in ah i gam panin ah a paikhiat nading uh deihtakin ah khatvei hanciam in ah thu ngen dih hang. Tuni in ZPCC Fundraising Committee te in ah deihtak thu ngen in ah thungetna a man khit ciangin ah hih lai mun ah Lucky Star One pen hong kipankhia hi. Lucky Star One ticket kizuak kipankhia ahih manin Tuni in ah a lei nuamte in ah a nuai-ah comment ah na pia un. Kikhawng dekdek hi. Mal 1000 bek ahih manin mal 1000 i khot ciangin ah Lucky Star huan pen hong paito ding hi. Tua ahih manin a lei masasa kituh dih hiang. USA gam sungah dollar 10 bek. Mata, dollar 10 bek, zatep khat in ah zabung pek sagih pek giat bek man ahi ve. Tua ahih ciangin ah alu caw ci ding hi a, te khong na lei leh pek li pek nga mah hi lel hi. Tuibung khat na lei leh pek thum pek li hi in ah, tuni in ah na gam na lei, na mipih na sapihte suahtak nadingin ah tuni in ah dollar 10 tawh nang in panpih thei hi teh. Tua ahih manin hih Lucky Star huan a man ciangin ah a zom hong kipanto kik ding hi. Lucky Star huan ah khaici a tuh mante mi hampha hi hang. Khaici i gam i lei suahtak nadinga mapangte mi hampha hi hang. I minam a gen siasia, a Zopau, a Zokam mah zang veve ah a paupau a gen siasiate pen mi hamsia hi zaw hi. Mangkam a pau dingin ah Mangmi hi dingin ah, Kawlpau a pau ding Kawlmi khawng hi dingin ah, Vaipau a pau ding Vaimi khawng dingin Zomi hong gensiat leh tua pen a hi thei mah hi. Amah pen Zomi hi lo hi. Ahi zongin Zolai tawh lai-at, Zokam tawh pau, Zomi mah hi veve. A mipih a sapih langpang gensia cih bang pen tuni in ah tuate pen minam sungah mi hamsia mahmah hi cih khatvei i phawk thak dingin ah kideih hi hang. Tua ahih manin ah Zeta Resistance comment pen Pasian thupha hong pia i cih mah bangin galte in ah tamveipi hong sim khin mah ta se leh tuni ciang dong Pasian i kepna, Pasian in ah i minamte a huai ding mah in ah cidamna hong pia hi. Khamtung gamah, Kawlzang ah, i Zogam Charter sungah dena i ngaih, Zogam Charter sungah bangci bangin kikalsuan ding, Zogam i cih pen kuaten zingvaihawm ding, Zogam i cihna sungah kuate Zomi, kuate Zogam sungah teng ding, Zogam Charter sungah kuaten thu nei ding, koici bangin Zogam thukhunpi kiphut ding, kuate in ah me pia thei ding, kuate in ah tua thukhun ah kiteelna bawl thei ding cih pen dena i ngaihna sungah kicingtakin om hi. Zogam Charter pen hoihtakin na ngai le uh cin, Zomite in tuni a i kalsuanpih ZPCC, Zeta Resistance Comment, Zogam Zomite in ah tualsuak thuneihna i neih, i ngah nadinga tuni a i kalsuanpih thumeilette pen thukhunpi, Zogam thukhunpite hong pian masiah a kizang to ding a, tua thukhunpi hong pian tak ciangin ah kipuah toto ding hi. Tua ahih manin i Zogam tuni in ah mainawt in, i Zogam nang i panna tawh, nang Malaysia gam hi ta leh Malaysia, Singapore, Aussie, New Zealand, Europe maw, USA hi ta leh Canada, Norway, Korea, tua lo a dang tampi om lai. Note mapanna hangin ah tuni in ah ZPCC, Zeta Resistance Comment te i makaite i vaihawmna pen tuni in ah kipumkhatna zong hong khang, galtha zong hong khang, i minam kepbitna zong hong khang hi. I galte tul a phak leh tu laitakin ah Zomite pen tam lo mah hi hang. Ahi zongin, dena i gen mah bangin i tam loh hangin ah galzawhna pen Topa hi kinken hi. Tua ahih manin Pasian in a hun zuizui in ah i gam hong dalsak ding hi. I gam sungah tu laitakin ah, i gam sungah tu laitakin ah Zeta Resistance Comment ah minam Zomite, minam galkap a lutte a simmawh cih khawng ahi zongin a tuamtuam tampi om ding hi. Tua bang nasep peuhmah zang lo dih hang. NUG galkapte ahi zongin Zogam sungah minam galkap peuhmah khoih kha peuhmah kei un cih khatvei kihanthawn hi hang. Kilau, lauthawnna, lauphawnna, sumdonna, minam makaite tawnna, minam makaite thupiakna, laipiakna cih NUG galkap, mipi galkap a kici te in ah nang pen Zomite a bek hi lo cin ah Vaite, Kalate, Kawlte galkap zong hi teh. Tua ahih manin Zeta Resistance Comment galkap ahi zongin, ZPCC, Zeta Resistance Comment makaite ahi zongin ah tungah note i deih bangin ah lauphawnna le tawnnate tawh bangmah na sem nawn kei un cih pen khatvei i gam sungah tua bangte om nawn loh nadin kihanthawn hi hang. Minam galkap Zomi vive. Tua ahih manin hih bangin ah kuamah kihih loin, kikhoih lo ding hiang. I gam i lei i phuh nadingin ah khut kilenin mapang ding hiang. Tua ahih manin tu laitaka i do pen Zo ZRA Eastern Command in ah SAC pen bangci bangin ah lampi tawh do hiam cih pen a thei lo kuamah om lo hi. A poi nuamte in ah kap lo hi, kipawl hi ci. A pilte, a teite, a cimte, a theite in ah ZRA Eastern Command, ZPCC kalsuanna pen mansa, thudiksa hi. Tua ahih manin tuni-in ah i gam phuh nadingah i gam sungah hong kuan kuate hiam? I minam, i sanggam, i galkap, i mipihte hong kap kua hiam, hong that kua hiam cih pen i theih masak ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah hih lai munah ticket hong lei dingin ah mun tuamtuamah a kiging u le naute in ah a nuai-ah comment hong pia un. Ticket zuak kawmkawm a thugen ding i hih manin den ciangin ah thumanpha USA gam sungah tu laitakin ah Zomite in zong a tamzaw phial in ah Pu Donald Trump a teel uh hi in ah, Pu Donald Trump i nasep dan tungtawn a kipan ahi zong USA gam sung vai kipuak zia kumpipa i nasepnate ahi zongin ah ama lam pan ah USA gam sungate a dingin ah zong update tuamtuam om ding ahih manin, tua ma in ah tu-in ah i lai munah ZPCC Fundraising Committee te in ah live kong khahna tungtawn uh a thu in lucky star one nambat i gam phuh nadinga pek khat pek nih tawh mapang ding, pek khat pek nih tawh i gam i lei i galkap i minamte, i minam lah it mahmah, i galkapte lah it mahmah, support mahmah a hiang, amaute an nek tuidawn a gilkial a om loh nadinga i neihsate tawh i pan kei leh tua pen a mawknapi hi veve hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah gamtatna om lo upna sia cih bang James in ah na mipihte khat, na sanggamte khat gilkial dangtakin om henla, tua bangpi mah in ah aw, nuamtakin om le lo na ci-in ah nusia lecin bang a phattuamna om diam mate. Tua ahih manin ah i piakkhiatna tungtawn in ah tuni-in ah thupha tuh ding hang. I galkapte thapia mah ni, it mah ni, i minam i gam i lei ngai mah ni, it mah ni, namdangte hawlkhia nuam mah hang. I kam bek tawh, a lai bek tawh hi nawn lo in tuni-in ah na ip sung panin ah sawkkhia in ah tuni-in ah khasima monthly supply a kikhak ZRA Eastern Command, tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee te in ah na piaksa tungtawn in ah tuni-in ah na galkapte, i minam galkapte in ah an ngawl lo hi cih pen tuni-in ah i theih ding kisam hi. Tua ahih manin i minam galkapte ading thu ngetsak ding hang, i makaite ading thu ngetsak ding hang. Tua ahih manin a nuai-ah sanggam u le naute in ah ticket nambat na deih bangbang uh kiteel thei maw? Khat maw, nih maw cih bang ahi zongin comment zong na sim zel ning in ah, ka theih loh om le zong comment hong pia zel unla. A lei masa ding kua gam pan hiam aw guai? Kiteel thei maw? 0000 panin ah 999 kikal ah maw? Ticket hong sim kawm ing ei. Star hong piate zong nakpi takin lungdam. Comment hong piate zong lungdam maw? Tua ciangin ah YouTube panin zong ki-en thei. I live pen a tawntungin ah ki-en thei kinken ding hi. Tua ahih manin i gam phuh nadinga tuni-a ma hong pang khempeuh nakpi takin lungdam hong kiko hi. Ticket lei ding kua guai? Malaysia, Singapore, Aussie. Na en en ing ei maw? A lei masasa thupha a tamtam ngah ding hi. A nuai-ah comment ah na lawn ziahziah vo. Hiah fundraising committee te kimkot ah tu zihziah hi ei tuni pen. Note nambat kiteel thei ziahziah ahih manin na lei peuhpeuh direct in ah hong dawng thei ding hi. Tulsa ahi zongin, Arizona ahi zongin, New York ahi zongin, Kentucky, Nashville, Nashville, tua ciang Atlanta, tua ciang Indianapolis, Ohio, Nebraska, Seattle, Michigan, Wyoming, Salt Lake City. Koi guai? Nambat hong kua in kham khin nai vua le. Nambat guai kipan ziahziah dih ni ei. Personal ah na khak nop uh le zong kingah maw. A lei masasa, a lei masasa kidem bawl dih ni ei. Zogam tuni in ah Zogam sungah Zomite tangtawng a ei le ei ngeina nei a, ei le ei a ki-uk, ei le ei i zia, i pau, i hamte a kithei lah om lo, a kibang, a kitel lah ding zong om lo. Mite khemsa a om lo ding, mite i tawnsa a om lo ding. Tua ahih manin ah Zomite pen tuni in ah hangsan mainawt i hih manin i lungduainate hoih mahmah. Zomite i makaite lungduai thu khual ahi zongin ah tuni in ah i thukhualnate thupha ngah in, i nasepnate thupha kingah in tuni in ah Zogam sungah Zomite thuneihna pen tuni in ah zingvai, zingni hong suak dek ding ahih manin a banban in ah tuni in i thungetnate hong tangtung ding hi. Tua ahih manin lungkia lo dih hi hang Zomite, lungkiat nading om peuhmah lo. Tuni a i nasepnate pen i gamah i mipi sapite lungdam, gamdang a omte, an lim tui lim a nete, UN tawh tungte, visa tawh tungte, pilna tawh tungte, bangbangin i tung zongin ah tuni in ah i nasepna khempeuh a kibang ahih manin, an lo tui lo a kinungta lo ahih manin tuni in ah i gam a dingin ah khatveina sem kik dih hi hang. Thasan ngei guai ticket. Ticket lamah paito dih ni kua. Lucky Star One. Tuni a i kipat pen a bei dekdek hi ei guai. Malaysia lam zong kilei thei maw? Zingpha, nitakpha, sunpha, Zomi mainawt. Hal lungciam khangto diam hi luai. Lunbawi, SK, na sia lua, na sia lua. Zingpha, zingpha, star hong piate lungdam. Ai lo Zomi, hello, dam maw Zomi. Zomi mah ngaih ngaungau vo maw tua guai. Ngaih a sa peuhmah in ah na khutpi khawng hong pia ziahziah dih vo guai. Zomi ka hi hi, zumpih kei ning. Mata, i Zomi lasiamte, Kawl lak, Kawlgam level a Zomi lasiam sangpite in ah a sak mata Zomi ka hi, zumpih kei ning. Koikoi a kisa naupang USA gam a suak, Malaysia gam a suak, gamdang a suakte nangawn in ah Zomi ka hi, zumpih kei ning ci a sak ziahziah uh lah. Zomi mah ngaih ngaungau vo guai. Mite Zomi veve te in ah amah mah kilang pang a kigen siatsiat. Mi hamsia hi dan khat veivei ngaihsun leng mata. A sunga a tapa, a sunga a piang a tanu, a tapa a gensia tawh kibang lel hi ei. Tua i minam a lang pangpangte maw guai. A midang hi peuhmah lo. Ka Zomi tua ci, Zomite tua ci, ci amah, a Zomite ci le amah kua hiam cih na phuai mata. Ahi a guai. Minam in thupha ngahte min hong langpang ding. Thupha ngahte nunglama laisakna zongah bang ci ta. Thupha deih a, kap liang a, thupha dawh a hong om zong tampi om veve ding. Tua ahih manin ah lawphuai ngaungau ei, lawphuai ngaungau ei guai. Na sim kawmkawm ngei, na sim kawmkawm ngei guai. Ticket lamah. Hi lua ei, Pa Kap Topa kha tha bek tawh kizo ding hi lua ei, hi lua ei, thupi lua ei. Comment zong hong at ziahziah dih vo guai na omna peuh ah. Na minam na itna zong hi maw, na gam na ngaihna zong hi. Na gam na lei, na mipih na sapihte na it leh comment zong pia ziahziah ding, zong sial ding, pangkhawm ding. Zomi sungah i Zomi mipil Sia Daw Lian Khen in bang ci, puak khop zang nek khop lim ci ahi a. Kipawlkhawm leng kizo, a kizo lah ding om peuhmah lo, i kipawlkhop loh zong ci phial mai ni, a hoih lo lamin. Midangten hong do lah mahmah, hong nang lah mahmah. Tua bangpi mah ei sungah zong a tangtat mah na om veve maw. Tua bangpi zong Pasian in thupha hong piak dan mate. Zomite i kitutuah nate ah mite hong langpang nuam kan lai ding maw. I pankhop loh 90 bang pangkhawm, 100, 100% pangkhawm lehang pen bel nuam lo ding hi zen ei. Zomi dam sawt hen, LK Suan. Hi mai guai, ticket. Pa Kap ticket na la dia, Pa Kap Khaipi. LK Suan. SP Tuang e le Suante, Zomi dam maw, dam ung ei. ZPCC fundraising te hong kipan kiaukiau zel ung ei. Kalsim ding hi na. Zomite pen i Zogam Charter siksanai kalsuanna pen tuni na. ZPCC ZRA tan comment pen tuni na. Ei bek hi lo. I kim i pam ah a diakin ah Pawite bangin ah kihta mahmah. Zomite gamvai nainganzi a policy te peuhmah pen bangmah ban zo ngei lo. Tua siksana lawmte pen hong kipei kei ahih manin Zomite pen lungduai a mai a nawt thuman thutak a dinpihte i hih manin i gam i lei a dingin ah mah a pangkhawm ngiatte i gam i lei itte i hih manin thasan dih hang ei guai. Ticket i la nai hiam uh? Guai. La zong hong kingen om ei, bangzah in ah likhuai diam ci ei. LK Suan, comment suk ziahziah le lo. Pasal, Zomi, Zogam, Tangval, Lunbawi SK Star, Lucky khat ciang bangzah. Ei hei, na dawng dih vo guai ah, neh mahmah ei. Hong pai dan man toto ei. Nuam panpan ei. Sapangte bang hileh a zawi hong tung panpan ei mipihte. Sing, Mosi T Singpi naulak thupi thei lua mahmah uh ci ei. Hi lua ei, lungdam ei. Mosi kisam mahmah ngei, Mosi. Tampi tak tu laitak i Mosi dih teng mit gai ei. Mosi in ah Pasian thu lah gen ei, Pasian tawh lah kiu a minamte lah makai ei thu hi lei. Tu laitak i Zomi Mosi dih teng tu laitak hing mit dide. Si ci leng lah a hing in ah, hing ci leng lah a si dan suak ei. Maw taw, hing man dide, Zo pau in ah a kician zaw tam maw taw. I Mosi dih teng hing man dide ei guai. I gam kiphuh ciang in ah tua teng hong hing kik leuleu dih a mun tek panin a maw. Aung San Suu Kyi in a uk laitak bang i Mosite bang mun tuamtuam a nuamsa hong zin ziahziah, gamdang bang a kawm ziahziah hi in ah tu laitak i Mosi dih teng hing man dide tu laitak aisa bang kha le a kua bik ci phiai guai. Gam khawng hoih leh visa khawng hong nawhlak ding uh in ah ka minam, ka gam, ka lei, ka mipihte, ka sapihte ci dih in ah na mai uh ah halleluiah hong ci damdam ding in ah tua takteh a ut a nuamte hong gen zel ding hi in tua sa tu laitak i Zomi sungah thaisan ding, Mosi bangah Pasian thu la gen ding, gam thu i genteh minam a langpang hi lo. Ei sungah gam thu i genteh i gam sungah i kin nading, i gam i kepsiam nading, i khantoh nading, tua i mana i Mosi ding teng tu laitak hing man dide in ah Mosi makaih a dangdang teng hi phot hang ei. Lungdam huai ei, Pu Mosi, Moses, Pu Mosi Kim Tuang laibu Tulsa tung ta ci ei, ci hi mai. Tua pen na lei pelmawh vo. Pu Kim Tuang pen Zogam Charter, Zogam kiphuh nadinga Zogam Charter a pua ngiat, hangsan taka a pai ngiat hi, galmai a nawk, sisan tawh i leisa, a thu a late pen a bei hi lo maw? Bang dan in ah amah tuni in ah hong nusia cihte khong, a thu a mawk bei hi lo maw taw? Record a om zihziah ahih manin ah aite pen i gam i lei a dinga mi manpha mahmahte hi. Mosite tu laitak a miat man uh sah lua ci ei. Tua hi mai guai. Lawmte tu laitak hing man dide in ah hun hong hoih leh tua takteh i gam lam khawngah visa hong la ziahziah, i gam lam pana zong hong lut kik ziahziah ding, a pai nading teng uh hong tangko ziahziah ding hi. Tu laitak Mosi pai nadingte lampi a lem lo hi in ah, ei a nautang pawn deihtak thu ngen lai ni. I gam i lei a ding, i mipihte a ding maw? Ticket a lei om na hia guai, hehpihna tawh kipan pha mahmah dih vo guai. Nambat na kizom to datdat vo. Ok, Lulun nu. Ok. Lulun nu lungdam ei. Na at suk ziahziah o. A buah i pah le lai ve. Lungdam ei. Pu Pau Kap hoih semsem cia. A buah, a buah hi maimah ei. Ken hi panin ah tua nengneng zong tuni tak kong tut kei a ding a manpha hi khin ei, na mipih na sapihte uh nong itna ei. SB Suan Pu Zomi tak khe hangsan ei hei. Hi lua mahmah ei Zomi khual. Hello, dam maw? Ticket bangzah la ding nuam o guai? Na en suksuk ing ei. Ticket. Ya, lawmte na ong ngak dimdem hi ei. Tua un uh koi gam a om, USA gam a om ing ei. USA gam ah nong hawh nop le ong zasak o. Guai, thasan ni ei, thasan ni ei. Guai, i gam kiphuh nading. Nambat, nambat. A bei mai na. Hehpihna kong kihon lai in maw tawh sang pahpah ni ei guai, i san pahpah kei leh ni ong mial ding hi ei. Sun ni ong tum ding hi ei guai. Joshua le Caleb. Ei, Simon Khual ticket na la pah o, Simon Khual. Simon Khual ticket, Lucky Star One. Lucky Star One na la o, Lucky Star One. Lun Boy SK. USA ah. Ok. Lun Boy na la o, Lun Boy ticket. Hunpi pai dekdek hi a ngei maw guai, hunpi kipai dekdek hi ei. USA gam thu tu laitak Zomi sung zongah kumpi a telte zongin tel lo kik, a telte zong lungkim, a teltelte zong lungkim lo kik cih dan hi na. USA gam sung pai dan zong tu laitak a buaihuai ci ding hiam, i gam khantoh nading ci ding hiam ah, tu laitak thuthang tuamtuam update hi ta leh a gen nop bangbang a gen ding in ah zong sam ding hi ta ahih manin ah tua lai-ah dot nop bangbang comment ah kidong ziahziah thei maw? Comment ah kidong ziahziah thei. Tua ahih manin ah Sia Sian Pu sam ding hi tak ciang a guai ticket na sim kawmkawm kai maw comment. Gam kiphuh nadinga ma hong pang khempeuh Topa'n thupha hong pia ding hi ei guai. Tu laitakin ah SAC pen i deih loh luat manin ah i pu i pate, makaite tampi takin ah thaumuk thautang mai-ah a luangkham a a na do khin. I lungtup, Zomite lungtup tui bang, Zomite lungtup zingni a suak nai lo, hong suak ding hi ta. Tua ahih manin ah lam tuamtuam tawh Zomite pen kalsuanin a kipai ahih manin democracy suahtakna lunggulh in ah tu laitak i paizia pen nam tuamtuam hi mah ta se leh tuni in ah Zomite i paizia pen i gam ah i gam kem ding, i gam ah i gam kem ding, i gam sung ciat ah Chin State sungah kuama gam kiluh lo ding ci-a i makaite in ah thukimna letmat lai a nuh a thuhsate uh tungtawn ah i gam ciat kikem. Tua ahih manin ah suahtakna gam a pian nadingin ah mapang khempeuh, huhna pia khempeuh, ticket a lei khempeuh tuni in ah thasan dih hang, lungkia lo dih hang. Tua ahih manin ah i like, share hi ta leh, comment hi ta leh na piaksak un la, YouTube ah zong ki-en thei maw? Tua ahih manin ah hih pen kal khat in ah ni li ni Thursday, Friday kizom to ding, tua ciang in ah emergency news om leh update hong kikoih to ding, live hong kikhah lel ding hi. Tua ahih manin Zomite Zogam zingvai, Zomite i thuneihna, tualsuak thuneihna i phuh zawh nadingin ah tuni in ah hih lai mun ah i nasepnate khempeuh hong tangtung tung ding hi cih khatvei kihanthawn hi hang ei. Lungdam ei, tu in ah gen nop bangbang a gen dingin ah i siapa Sia Sian Pu mate amah a ready leh amah a sam hi ni in ah, amah panin ah a gen nop bangbang hong gen ding a, tua sungah thu manpha tampi om ding hi. Tua ahih manin a dong nuamte in ah comment ah na pia un la, comment tungtawnin ah hong kidawng toto ding hi cih khatvei kizasak a ngei. Hehpihna tawh amah a sami ni a ngei le khutbetna kong na pia vo maw? Guai, i dam tek hiam aw? Lungdam a ngei. Ina, tu ina makaite ina hong ne ngai ina, tuni kihel thei ding ina hun nong piak man un ah lungdam ina angtang mahmah ing. Ina tuni kong hop sawn nop tawm khat, i kikum nop tawm khat om ina. Ina tua pen bang hiam cih leh, tu laitak ina a minthang mahmah ci ni ina, tuni lian ah thupiang ci mai ni maw, kipsakna kinei khat tua tawh kisai tawm khat holimna nei nuam ang. Bang hiam cih leh pawlkhatte ina hih pen a langlekpi khat ina, Department of Education maw. Ina US Department of Education kikhawl ahih man ina, a manman hi ta, America pen a beibei hi ta ci bang om liang maw. Ina ahi zong hi ina, hih Department of Education pen bang hang ina, hih department a min pen bang hang ina kikhawlsak hiam, ahih kei leh bang hang ina kidownsize, mate bang hang ina kikhiam hiam, cih pen a gen ding hi leng tampi gen ding zong om kha in ci ina. Ahi zong ina tuate lak pan ina tawm khat maw, ina a genna, holimna nei khawm nuam hang. Ina, tua i holimna, sorry, na call deuh. Ok, tua tungtawn ina thu le la pawlkhat maw kikum nuam hang ei leh. In tua leh tuni ina, tuni ina, Ok. Ina tua hih tawh kisai ina tawm khat, PowerPoint ah kong lah hi ina kimu thei tam maw. Ina tuni thupiang ina tampi bel sim man lo nai kei ing maw. Ina ahi zong ina, i gen nop bel tampi om in cin mailam ah behlap toto ding hi in cin a update toto ding maw. Ina tampi mah thu hong kikhel hong om to in cin a. Ahi zong ina tuni a i gen nop a thulu deuh pen ahih leh downsizing the US Department of Education maw. Hih US kumpi ina gen pah mai leng ah, US kumpi ina bang hang ina hih Education Department pen bang hang ina khiam suk sawm hiam, 50% bang a maw. Ina essential a vek a a beisak bel hi lo maw. Ina tua essential ci ina a kitangsam lai tampi mah bel a om lai hi maw. Ina a bei di tuan lo. Ina a sep a phamawh pawlkhat pen sem lai ding mah. In bang hang hiam cih leh a deihna a bulpi pen ahih leh amau a gen mah bang ina a tuni ina White House ah, White House te website, official website a gen mah bang ina pen, a khiap, Education Department a khiap sawmna a hangpi pen bang hiam cih leh local empowerment, ahih kei leh state te maw. Ina power pen Washington DC pan ina bureaucracy ci ina, a kiteel lo, mipi teel ahi lo, zum sungah a sem pawlkhat ina, US gambup pen amau ana thial tawh ci mawk hi. Hong na gal sai kei pen, tua pen effective lo hi, maw taw, effective lo ahih man ina, tua ahih man ina, state te ina, amau state dungzui ina, maw te, in amau i a kitangsamna dungzui ina, power pen hih pilna sinna tawh kisai power pen mipi tungah ap kikna hi ci. Ina tua ap kik theih nading ina tua power pen federal ina len hi leh, federal pana pen i theihsa mah bang ina amau i vaihawm teng bek a kisem thei man ina state hi leh pen state tungah, state a ki-ap ciang ina state tungah tua pilna tawh kisai, pilsinna tawh kisai state tungah, state te tungah ci ni maw, a ki-ap takteh state te ina nu le pa pen involve thei, nu le pa kihel thei, tua ciang a mipi kihel thei, community te kihel thei, kipawlna tuamtuam te kihel thei ina, hih state khat ina amau pilna a ding ina a hoih pen ding ina vaihawmna nei thei. Bang hang hiam cih leh Mikangten paunak a neih khat a om mah bang ina, there is no one size fits for all ci ven maw. Ina hih puan size khat pen mi khempeuh a ding kituak hi ni ci bang om thei lo hi a cih dan khat ina, state khat le khat pen amau i a kitangsap zia, a thupai zia, mipi kilam zia kibang lo ahih man ina tua pen federal ina hong, amau nam khat tawh hong uk man ina, tampi tak buaina tampi tak om, a diakdiak ina Tapidaw te ahi zong conservative value pen tampi tak nawngkaisak hi ci maw. In tua hang ina tua dan a hong pai ahi hi. In tua hi ina hih a lai bel tawm khat kong gelh pak hi ina, tampi zong gelh man keng ina, information pawlkhat zong update ding om ding teh hong na theisiam un la, a khial a kial update a kitangsam zong pawlkhat om kha in cin maw. Ina tua hi ina hih Trump executive order proposes a value-driven reform to restore education control to state maw. I pilsinnate pen state te na a let kik nading hi na. Tua i ciangin ah tua tawm khat i gelh, tua i gen suk ding tungtawn ah pen a diakdiak in ei Tapidaw thu um mi hi manin tua thu um mi khat hihna tawh mate in tua showdown pan ai kei le tua point of view pan a a gen zong hi hang cih tua ang gen nuam ing. In tua ciangin ah hiah a nihna pai ni aw. No lam pan a kimu thei diam thei khang in ah. Tua hi na hi, Department of Education pen i theihsa mah bangin ah 1979 kum in ah, Jimmy Carter mate, President Jimmy Carter hi nuai ah amah i makaihna tawh hong kibawl ahi hi. In tua pen a bulpi a deihna pen bang hiam cih leh, centralization in a bulpi pan a, bahu mate centralization, bulpi pan in ah, vaisaina pua ding. Tua ciang, equity ci in ah, mimal kim le mi khat le khat tan kikimna maw. In ah tan kikimna. Tua om theih nading equality ahi lo deuh maw. Ci mawk ni equity pen. Ei pau lian in zong om khol kei kha in ci in ah. In tua pen i hihna, ei i dinmun, ei i tan dungzui a maw. In ah kikim theih nading, chance i neih kim theih nading cih tua gelna tawh hong bawl uh hi. In ah hiang in ah tu laitak a, tuni a thupiang pen ahih leh Donald Trump in ah, Pu Trump in ah, President Trump in ah, aman DOE mate Department of Education pen, federal in len lo zaw ding in ah, state in len zaw ding cihna a deihna hi. Tua dia a bawl hi. In ah pawlkhat ten ah kiphiat ta in ah a man hi ta hi ci bang hi zenzen lo maw. In ah Education Department pen a bei ci bang hi lo zaw in ah tua hi education pen, federal in ah a mipi teel ahi lo maw, tua zum sungah a sem pawlkhat in ah a gal saisai, gal saisai nawn lo in ah, in ah gal ukuk nawn lo in ah state ten ah a nai takin mate amau kisapna dungzui in ah a sep theih nading cih tua gelna ahi hi cih tua, gen nuam hang. In ah hih pen, hih tawh kisai pen hih, ngaihsutna nam nih, a tawm pen nam nih bang om in ci in ah, ahi zongin ah, a na ngaihsutna a dang khat ci mai ni. In ah a veilamte a maw, veilamte a pen tampi i theihsa le mumu i manin tua pen hong gen nawn kei zaw ning in ah, hih pen ahih leh ei Tapidawte a ding le, tu laitak a kumpi sepzia, tua bulphuh zaw a gen hi hang maw. In tua ciang a nuai a pen value restoration ci in ah, it aims to align education with traditional principles ci in ah, pilna, pilsinna tawh kisai pen a ngeina, nidang a i zat ngeina sa mah bangin ah, i zat ngeina sa i cia 1979 mah a danin maw, in tua dan mah in ah a paisuak theih nading cih tua value, tua deihna lunggulhnate a omna lahna hi. In ah tua ciangin ah hih tawh kisai pen sum tampi bei mate, bang hangin ah sum tampi bei hiam, a detail in bel hong koih nawn keng in ah, ahi zongin ah hih zong update ding pawlkhat a kitangsam om kha in ci in ah, tua DOE ci in ah Department of Education pen in ah Title I student ci in ah, Title I i cih pen bel, bang ci a, sang naupangte a dingin ah, kumpi i funding tawh kisai maw, in ah 25 million bang in ah ngah maw, in ah tua a ngah hi. Tua ciangin ah, annual budget, kum sima budget pen, 2024 ciang bang ahih leh federal education maw, tua i budget pen 268 billion. Hih a number zong pen update pawlkhat om maw. In ah, a zatna tuamtuam pen tua pen mailam ah update to ni. In tua ciangin ah IDEA student ci in ah IDEA pen, bang ci a, sang naupang a dam mawh, a dam lote, ahih kei leh, a mai kum tawh kituak a khang lote ci mai ni maw, special needs ci in ah tua naupangte a dingin ah, a diak 2019 ciang dong a pen, million 7 tua a kizang tua a budget om maw. In tua hi in ah student loan, student loan ci in ah, kum, sangkahna tawh kisai sum leibat mate, sum leibat a sangkahna in ah tua pen, a kisehna, a number a kisehna ahih leh 2025 ciangciang pen hih student loan pen, student loan hangin maw, in ah dollar bangzah hiam cih leh 1.7 trillion, trillion 1 pan 7 kikal maw. In tua pen sangkahna sum leiba suak ve. In tua om hi ci. In ah hih student loan pen kei bang zong a nei kei, a hau zaw ve ning in maw. In ah hih pen, college tungsiah mate, college, community college a i kah a level tua pen, a tamzaw free ci ni maw. In tua a hiang in ah tua lo a dang university dangte a i kah a le pen private khawng ahih leh tua pen sum a kipia ci ni, a kipia ngenge. In ah kum khat a 40,000, 50,000 panin ah a tenga sim bang a bei thei maw. In ci bang tua student loan in ah tuate sangkahna pilsinnate hi. In ah a nuai lamate pen free napi in ah hiang a tungsiahte pen, bachelor tungsiah i ci diam. In tua pen, free lo ahih manin ah, ahih kei leh private university te khawng i kah a le pen free lo ahih manin ah tua tawh kisai pen student loan hi in ah tua sangkahna leiba pen tua zah hi in ah, hih a huampi in i et ciangin ah a budget pen tam mahmah cihna kilang maw. In tua hi in ah Tua leh bang hang in ah hih tulaitak a hong kah kumpi in ah hih education department pen khiap sawm hiam, ahih kei leh bang ci a lakkhiat sawm uh hiam? Nambat khatna pen bulphuh khat ci ni maw, bulphuh khat ah pen bang hiam cih leh hih constitutional concern ci in ah, education not mentioned in constitution, constitution lian ah pen hih lian tua cih ding ci a sehna lian a kician lian a maw, lahna om lo ci ni. In tua dan a gen cian lianna om lo. Khat. Tua ciang a nihna ah fiscal waste ci in ah, sum pen trillion a sim maw taw. In ah trillion a sim bei napi in ah, ahi hang a pen muh theih ding a pilna a sang vevana cih pen om tuan lo. In ah a diakdiak in ah hih tawh kisai pen ka gen pen nop pen, ka behlap nop pen bang hiam cih leh, in ah ei Zomite bang maw, Zomite bang pen a ta neite na thei dih ve. I sangkah, i tate sangkahna ciat ah koikoi public ahi zong, private school ahi zong pen a sangkahnate vua pen hih mathematics ci ni in ah, ganan i ci diam maw, mathematics subject bang ah pen bel ei Kawlgam mite, ahih kei leh Asian, Asia minamte, ahih kei leh ei Zomite pen a pil lamah kihel ahi ve. In a sang hih Mikangte tawh a huampi ni ngaihsut teh maw. In a pil khat vei ciang ngaihsun kai ve. A Mikangte a hai zaw maw, ahih kei leh ei ate a pil mah hi zaw hiam ci a ka ngaihsut hun bang om e maw. In ah hih i kumpite in ah tua a ngaihsut, a gen bang ci a, amau i muhna zong pen tua dan a na mu. In ah a diakdiak mathematics lam khawng a kipan tua ciang in ah hih a tan tawh kisai sum beisa in ah pen na hoih taka sem thei lo. Tua hi ciang a, a beisa hih kum tampi, a kum 10 tampi pen gualzo lo mate, dik lo ahih manin ah i khel kul limlim ding hi. Mate, let's try alternative. In ah tua leh a beisa hun ah i paizia lem tuan lo ahih manin ah a langdam dang, a baca lampi dang thak zong in ah sin ni cih zong hi mai maw. In tua ahih manin ah bang ci ding hiam cih pen i ngaihtoh, i ngaktoh ding hi cin, ahi zong in ah hih a sum bei dungzui in ah maw, in quality om tak in ah pilna a kisin theih ni dia pen state te in ah, state khempeuh in amau pen thuneihna hong nei kik le uh, tua state ten pen nu le pa tawh kipawlkhawm in ah local school board, community te tawh maw taw, ama pangkhawm le uh pen na sang naupangte kitangsapna pen address maw, in ah phih zo zaw ding, in ah tampi in sepsak zo zaw ding hi cih lametna le muhna a kineihna hang a hih bang a kisem hi. Tua ciang in ah a zom ah khat ah pen bang hiam cih leh a hang zong bel tampi om lai in cin maw. In ah tua kong kaihkhop pak teng ci ni. In tua ciang a hang dang khat lai ah pen bang hiam cih leh ideological overreach maw. Ideological ci in ah, hih ideological mun ah pen controversial policy hih federal in ah, US kumpi federal in ah hong uk teh, hih education pen hong uk tak teh pen a diakdiak in ah tu laitak tu nai ah a minthang, tu lam ciang in ah a minthang mahmah hi, CRT, critical race theory a kici maw, CRT ci in ah. Tua CRT tawh kisai in ah tampi tak sum tampi bei lawh maw. In ah bei lawh in ah hih critical race theology, theology ci zen, theory ci ni, theology ken, theory pen, CRT a cih pen a ngaihsut huai mahmah thu khat hi maw. In ah tampi in ah pen hih pen hoih kisa lele. In tampi in hoih kisa lele. Tapi daw pawlkhat in zong phamawh sa lo lele. Ai a taktak a pen ei Lai Siangtho hong hilh zia le i tapi daw kalsuan zia tawh a kibang lo na hi e maw hih pen. Bang hang a kibang lo hiam cih leh CRT, critical race theory a sungah pen a bulpi zaw deuh a sim ah bang hiam cih leh, hih minam pen kideidan hi. Mate hih US gam ah pen minam kideidan lua hi. Tua ahih manin ah gentehna bang mivom a diakdiak, mivom na hih leh mivom na hih man hong kideidan hi. Mivom na hih man hong kisimmawh hi. Mate black na hih manin hong kisimmawh hi. Tua ahih manin ah mun hoih, ahih kei leh nasep hoih ngah zo ngei lo ding hi teh cih tua ngaihsutna, victim mindset ci ni maw. In ah bang ci a kisimmawh thuak ahi hihna, victim mindset, victimhood ci ni. In tua mitman, mitlim lang pen kithuahsak e. In tua ciang a hun bang hun bang hun ahi ta leh pen, aw, mivom khat na hih leh, ahih kei leh minority khat na hih leh, mate, in ah pemta khat na hih leh ci ni, immigrant pemta khat na hih leh pen nang kisimmawh hi, hong kibawlsia hi, hong kisusia hi ci a, tua ngaihsutna vive pen mipi tungah guan in tua mitlim lang tawh, maw taw, tua point of view tawh ci ni. In tua a yu bang ci a, tua ngaihsutna, tua muhna tawh thu le la ngaihsun. A tawpna pen tua in ah lungsim neusak, sang naupangte pen lungsim neusak, confident nei lo sak tuam in ah kinengsuk tektek in ah a khantoh nading tampi tak dal zaw cih pen kimukhia maw. In tua bek tham lo, tapi dawte bang hi leh pen ei pen bang hia leh, ei pen victim hi lo, we are not the victim, we are bang a leh victors. Mate ei pen a guallel mite lo in ah a gualzote hi hang, Khazih hangin maw taw, en ah Philippians sungah a gen mah bangin ah, i tua mah bangin ah pen ei pen hong kisimmawh den keite hi lo a, a gualzo mite hi hang Jesu Khazih hangin maw. In ci in ah Lai Siangtho sung zong gen, tua mah bangin ah hih pen ei pemtate, ahih kei leh minority te pen hong kibawlsia den hi, hong kinengniam den hi, hong kituancil den hi cih pen a manna ciang zong tampi om in, ci leng tua muhna vive tawh, tua mit limlang tawh i muhtehna khempeuh i et cianga pen i khantoh ding zah kikhangto zo nawn lo. Ina, a taktaka tu laitak pen, tu laitaka hong kah kumpi bangin pen hih minority te, gentehna banah i president i zi pen gamdang mi mah hi ve maw. Ina, Donald Trump i zi pen gamdang mi mah ahi ve, pemta mi mah ahi ve. Mangpau bang pen ei sang zong siam zaw tuan khol lo thei kha mah hi maw. Ei dan khawng mah hi lel ci ni. A siam lua, a siam lua lo cihte tuan kei, ei dan mah hi lel ahi ve maw. Ina, i president first lady pen. Tua ciang second lady zong pen India lamte ci ni maw, India lamte, nu le pa pen India pan mah hong pai hi ina, cih bang. Tua ciang ina, pawlkhat ten mi tampi ina a gensiatna pen hih Trump in pen numeite bawlsia, numeite thupi sak lo hi cih khawng, a bang cia minority pen simmawh hi cih pen a tua bek bulphuh e. Ahi mun zong a man ciang zong bel om thei kha mah hi, mi khempeuh kicing lo ahi te maw. A tua lo ten zong a simmawhna tampi om veve te. Ina ahi zong ina, a man pen gentehna bang ina tu laitak ina department liante a maw te. Ina, makaipi teng pen numei bang tamzaw phialiam cih huai maw. Ina i US ah cih bang numei vive a kiseh to maw. Ina cih bang hi ina, a bek ina sim leng a mi tampi hi ina. I gen nopna pen bang hiam cih leh, tua hong ki brainwash mah te. Ina hih pen tua dan hi cia hong ki brainwash na, tua khangno khat ahih kei leh naupang khat a ki brainwash na, tua mit limlang tawh na khempeuh etna, tua pen CRT, critical race theory khat maw. In tua zong a kihel ahih manin tua pen hoih lo. Tua hang ding ina sum tampi bei, ina mawk bei bek tham lo na. Tua ina hih CRT a kisinna hang ina, kipumkhatna sang ina, kikhenna maw tawh, kituambawlna, kilangbawlna, hatred, hate maw, hate speech, hate pen hong khang tek, hong khangsak tektek ina, kideidanna pen khang tektek ahih man ina, tua tungtawn ina hoih zaw lo hi gam a ding ina, ci a kimuhkhiatna hang zong hi maw. In tua ciang ina a nuai ah bureaucratic bloat, mate, excessive administration cost ci ina. Hih pen amau zum lam pan a zum nasemte ina, a zum administration cost a dia sum tam bei lo mahmah uh ahih cianga pen bangmah la sem khol lo maw tawh, a sep lian la muh theih ding om lo, ci phial dong ding ina, a sum bei zah tawh a tuat uh ciang ina proportionate lo maw, ina ki level lo, in tua dan teng hanga hih banga hong khiam uh hi ci, tua a hang zong tampi om lai in ci ina tua tawmkhat kong kaihkhop pak teng maw, a detail bek kikum man kei ni. In tua hi ina, tua hi leh hih hang ina benefits of Trump proposed action maw. In tua hi leh hih ama hih sawmna hang ina bang phattuamna teng om ding hiam i cih ciang ina tam dena ka gen mah bang tampi zong om lai ding maw. Ina tuate lakah pawlkhat pen bang hiam cih leh, restore state power. Ina pyine te na state te na amau sep theihna, hih education tawh kisai sep theihna amau khut sungah tung kik maw, state te na khentatna nei thei kik. Tua hi ciah state te na amau hoih a sak banga, amau hi mun le mual tawh kituak a, amau mipi deihna, amau mipi hi, bang ci dia, geographic ahi zong ahih kei leh amau hi mipi dinmun tawh kituak a hoih thei pen dinga, a nai taka maw, amau tel, hong gal sai kei, hong gal uk kei hi lo a, a nai pan ina, pilna sinna teng bawl theih nading cih tua deihna. Tua ciang a cuts wasteful spending maw. In tua dena dana classroom sungah a kizang ding tang teng pen amau a gal pana bang lo teng tawh sum bang cia DOGE department ina a kisam lohna te a sum a kimawk zatna a muhkhiat tampi te lakah zong hi zong a khel ahih manin maw. In tua hi ina a detail pai man kei ni ina. Tua ahih manin ina tua tampi tak sum a bei kul lohna munte a bei loh nading le tua a beina tang ina sum a bei tampi te tang ina classroom te ah zang le sang naupang ten direct takin maw, directly benefit om zaw ding hi cih tua a muhkhiatna uh hang, tua hang zong hi. Tua ciang ina stop federal indoctrination, en dena i gen maw, CRT te pawl om loh nading. Tua ciang ina gender ideology ci ina, i theihsa mah bang ina tu laitak, tua Trump hong kah ma ciangciang a kibuai mahmah pen, numei om pasal om, tua ciang a laihawl cia, a gender pen tamsak mahmah uh maw. Ina numei le pasal bek hi lo hi maw. Lai Siangtho sung pen numei om pasal om tua hi ziau, tua tawh man hi ziau. Ahi zongah pen amau, hih transgender cih khawng maw, a tuamtuam, a nam tampi tak pronounce a tuamtuam e. He, she, they, them cih khawng a kipan maw tawh a tuamtuam tampi tak omsak uh e. In tua hi ina, tua dante om lo ding maw. In tua pen Trump in America First agenda le family first mate traditional value tua a restore kikna a neih kik theih nading ina tua pen ei tapidawte a din tua pen ei upna Lai Siangtho hilhna tawh zong kituak ahih manin tua hang ina mi tampi tak a diakdiak tapidawte ina hih hih thu pen a kisupport ahihna maw. In tua pen kimukhia gender ideology. Tua hanga pen tampi tak numei la hi lo, pasal la hi lo, ina gender a lai hawl maw tua. Yau cia sia ming ma sia ci mai ni, ina gay cih khawng, transgender a tuamtuam, a laklawhpi khawng a om ina numei la hi lo deuh, pasal la hi lo deuh, ina numeite kimawlna ah pasalte khawng pai ina maw tua, ina tua tungtawna tampi buaina om, liamna baina a tuak tampi om cih khawng. Tua i veka i theihsa ci ni maw, tua dan a omna pana a kiam nading ina numeite na amau numeite ngah ding, a kilawm teng mah a ngah theih nading cih khawng deihna hi. Tua ciang ina boost innovation, ina encourage diverse state-led educational solutions ina. State khat le khat pen i, state khat le khat i a dinmun kibang lo. State pawlkhatte pen amau, bangci dia, agriculture a hoihna om cih bang pawlkhatte pen i, a tuamtuam maw a thahatna state khat le khat kibang lo ci ni. In tua i cianga tua amau hatna dungzui-a pen innovation a kitangsam bawltawm theihna maw tua khantohna tampi tak pen amau mun tawh kituaka bawltawm thei, bawl behlap thei, khantohna ding amau en thei, tua a deihna zong hi. In tua ciang ina a zawma pen ei tapidawte a dina bang phattuamna om ding hiam hih hangin maw. In tua pen ei tapidaw mitlim lang tawh i et ciang ina, pen a nuai-a pawlkhat kong kaihkhop mah hi ina, dang tampi om lai in ci ina, local curricula focus on merit. Hih individual responsibility pen thupi sa maw. Ina hih a movement ina. In mimal hi, gentehna bang ina, a huampi ina, gentehna zum khat ah pen pil in pil ta kei le pen zum khat ah Asia mi khat om ding, mi vom khat om ding, mi kang khat om ding ci bangte pawl e. In a lom, bang cia, a tana seh ziau ina a hianga qualify lo pi a zum khawng na sem. Gentehna bang ina, tua dan pen a hoih tawh kibang napi ina hianga pen practical liana pen a hoih lohna tampi zong om veve maw. Ina tua ina hanciamna, khangthakte ina lai hanciamna pen tampi tak thanem tuamsak. Ina tua ciangin mi sang pen, mi sang ci mai ni maw, namdangte sang bel i hanciam zawk zong kul thei kha in ci ina ahi zong ina tua hang ina tampi tak gentehna bang ina surgeon khat, operation mi a ding, a khei ding khat bang pen amah qualify lo lo napi ina kisinna kawm khawng ina mi khat hong khuai le, hong khei le mate, mi khat operation hong bawl a le tua pen hi sukhial, bawlkhial ina tua tawh a sih lawh cih khawng tampi zong om cih bang kimu. In cih bang nuntakna beilawhna dong tampi om. Tua dante a om loh nading, a tawm nading ina quality base, mimal hi mawhpuak bulphuhna maw. Tua hi cia local curriculum focus on merit. Merit i cian tua ei mimal hi pilna quality base a maw. Siamna pilna, siamna bulphuh a, khantohna promotion dong tua hanga promotion ngahna, sep le bawlnate a cihna. Tua hi cianga tua pen competition bel hong sang zaw ve, kidemna bel hong sang zaw ding. Deitaka bel i taito hong kul zaw ve maw, tha i san zaw kul ding. Ahi zong ina tua tungtawn ina i khangthakte ina hong hanciam zaw pah ding uh maw tua. Ina kei Asia mi khat ka hih man ina kei zong hih mun ngah ning ei cih hong hi nawn lo din. Mi kangte mah bang ina ai kei le a dangte mah bang ina hih, deihtak ina ka tai kul ta, i kung pen i minam hihna bulphuh i nawn lo ni, quality bulphuh ding cia mi khempeuh a ding a huampi ina hoih zaw, safe zaw maw. In cih bang hi ta ding cih khawng. In tua pen hih tawh kisai pen, sanginn sungah tua dan ina, zatna gentehna Texas ahi zong, Oklahoma ahi zong maw, tua CRT ci ina critical race theory te pawl pen amau kideih lo maw, kinawlkhia khin ta ina hanciamna, mimal hanciamna pen kithupisak, mimal hanciamna pen kikhangto ding hi ci maw, tua kibulphuh. Tua ciang a, a zomah family authority, nu le pate ina a tate hi pilsin nading tawh kisai ahi zong. Tua ciang a, school board, mate school board cih pen amah, nu le pate zong a kihel ahi cia maw. Ina, mun khat pana a huam a, nina, Washington DC khawng pana zum sung khat a tu ina a gal pana va sai ziau ina va gal gen zian tua hi ding hi va cih ziau ahi lo. Ina tu le tua hih sang hih mun hi kitangsapna dungzui a maw tua bang kipanpih thei diam cia tua dan ina ngaihsutna, sang naupangte a ding a hoih zawk nading le nu le pate le sangte maw tua sang siate ahi zong sangte sepkhop theihna a khan zawh nading cih tua a deihna, tua family authority, nu le pate thu a kizat theih nading maw, i tate bang kalsuanpih ding, pattah ding cih deihna a khan theih nading. Tua ciang a traditional morality, nena i gen maw, nu le numei hihna, pasal hihna vai in cih khawng. Tua ciang hiah Florida te khawng a kipan maw, in tua dena Title X ci ina tua bangci dia sang federal pana thukhun pawlkhat ci ni, in a hoih lo pawlkhat pen amau sang lo ahihna maw, in tua tampi kimu thei ciang Texas khawng a kipan maw, cih bang in ci ina. Tua ciang ina tua le hih federal le state control na hang ina, bangteng kilamdang om thei ding hiam i cih ciang ina, funding mate ina sum beizah pen tampi save tuam ding, state ina amau i state tuak tek in a uk leu. Tua hi cianga 1 trillion, trillion khat bang pen a bei, a mawk bei, a mawk bei lian ahi khit lo hangin a mawk bei tampi tak om ci ni maw tua zah. Tua hi cia tampi tak sum kisave thei ding, efficient ding, in a nasepna mazang zaw ding maw, value driven, a sum bei tawh kituak in a man nei zaw ding in a thi zaw ding ci ni a Kawlpau in a tua dan. Tua ciang a curriculum i cih tua i tin yunun mete i laisinte pen amau hi mipi kente tapidaw tamte le tapidaw a tamna bang le tapidaw i tamnate a pen aana tawh zawh thawh thu tawh ei hi deih loh maw tawh. Tua dena i gen ahi CTR te khawng, CRT te khawng ahi zong numei hihna, pasal hihna te pawl khawng pen zawh thawh thu tawh federal in a hong sawk thei nawn lo ding cihna mah tua curriculum pen customize bawl theihna cih khawng. Tua ciang ke Oklahoma khawng, Oklahoma le Texas khawng bang pen Lai Siangtho pen hih public school ah khat a sin nading subject khat a khel ding cih khawng a kipan maw. Tua dan khawng khel thei ding. In a beisa hun a pen Obama hun lai a kipan pen thukham 10 cih khawng bang pen sangin huang sua kikoih cih khawng, kumpi zum a kikoih pen hong phuksak, hong lakkhiatsak mate Lai Siangtho cih khawng gensak lo. A yang Lai Siangtho langpang sepna le bawlna a diakdiak in ei tapidawte i value a kilang lek, a kilang bulhte la, a kileh bulhte la amau sep cih tang sem leuleu cihte khawng. Tua pen fair lo ahihna maw. Tuate khawng ang kilamdang ding cih bang. In tua ciang innovation dena i gen teng a pa. Tua ciang hih munah tawmkhat i gen nop pen NCLB cihna. Tua NCLB pen No Child Left Behind ina. Hih No Child Left Behind pen a hoih mahmah thu khat e maw. Mi khempeuh pen, sangnaupang khempeuh pen a nungah awk bang cia kinusia lo ding hi, pilna sinna sin thei ding hi cih om. Federal panin a deihtakin a hong uk luat ciang, tua bek lian tawh hong pai ciang a pen state khat le khat hi, amau i budget, state khat le khat hi, amau i quality a level kibang lo ahih manin a, amau i background kibang lo ahih manin a, tua No Child Left Behind, NCLB policy pen a thu in hoih napi in a yang in a practice lian a, lettuih mate practice lian a pen mi khempeuh huamna suak lo zong mi deidanna hong suak bang hiam cih leh, tua level khat a tung lote in a, tua No Child Left Behind cih tua policy tawh hong bawl uh level pen, tua a tung lote pen amau bang cia kinusia, mate kinusia in a, amau a ding a tampi tak kha va kha lo ci ni. In tua tawh hong pai ciang a pen a thu a huam pen ding hi napi in a yang a taktak ciang a pen kikhenna, kideidanna hong piang zaw ahih manin a hoih lo hi cih pen tampi kimukhia maw. In tua ahi hang a zong om. Tua ciangin a equality, equality maw, equality, equality na khat le khat kitan kikimna. Hih tan kikimna khat ah pen bang hiam cih leh, teel theihna khat ah pen bang om hiam cih leh, diakdiak private school te maw, private school te. Tua ciangin a, gentehna nidang a ka gen theih zel ahi, zip code dungzui a pen, zip code dungzui a pen sang i utna na sang naupangte kikahsak thei lo e maw, a beisa hun ah. Tua pen ei i ut sang pen private school ah i kahsak om lo, en kahsak theih nading pen nu le pate in a teel theih khuan i neih kul e maw. I a beisa hun ah pen kumpi in a, federal pan a hong uk cip ahih ciang a pen tua ei hih zip code khat ah, kei bang zip code tuamtuam om ngei ka hih ciang a, kei bang in a tel mahmah e maw. Naupangte pen a tua tawh a khangto ahih ciang a. In a, hih sang dang khat ah i kahsak nuam zong pen i omna hi inn veng zip code in a, a huam kia le mun na kikahsak lo. A thu a pen a hoih tawh kibang napi in a pen nu le pate in teel theih khuan nei lo e maw. In a aana tawh hong kicontrol suak ta e. Tua ahih ciang a, tapidaw, en bang pen tapidaw tawh kinai zaw deuh cih khawng, a kila private zaw deuh ahih tuang a tuamtuam maw, en kahsak nuam, en pen lem lo cih khawng, i kahsak nuam phial zong public school ahi zong maw, i deih bang kiteel thei lo cih khawng. Tua dan in a equality om ding a, a kiseh ahih napi in a om lo zaw maw, i kideidanna om zaw, nu le pa pen zawh thawh thu tawh maw tawh, aana tawh ukna hong om zaw cih bang kimu ahih manin a tua zong pen hoih lo. Ahih manin a hih state control le pen nu le pate a ding a hoih zaw ahihna tampi kimukhia maw. In tua hi in a, tua tungtawn in a, hih local le state tawh kisai in a pen character focus education maw, in a gamtat luhek pen a hoih zawk nading tua pen kibulphuh maw. In a tua ciangin a enhanced parental authority, nu le pate hi thuneihna, mate nu le pate hi deihna, ahih kei leh deih lohna pen amau sep theih khuan nei, mate sep theih khuan nei. Tua ciangin a moral clarity in curriculum, in a hih Florida ten zong a zatna, a zang uh in a, in a moral clarity ci pen tapidaw vai tawh en leng Lai Siangtho tawh a kituak, dena i gen ahi numei hihna, pasal hihna cihte pawl maw. Gentehna bangin a amau a beisa hun a pen hih federal pan a hong uk ciang a pen mi khempeuh, state khempeuh in a, gam mi khempeuh in hih zuih loh phamawh ci hong bawl uh ciang a pen a hoih pawlkhat om hang a pen a hoih lo tampi tak om a, ei tapidaw te a dia. In gentehna bangin a naupang khat in a, amau naupang dong e. Naupangte dong inah nang numei na kici hiam ci inah numei gige pen kei pasal ut ing a cih leh pasal dana a hopih pah. In tua leh pasal khat zong pen numei dana a lungsim a suah nop leh ci ni, aman a deih a teel leh ama teel dana numei dana hopih pah. Ci bang tua pen Pasian hong bawl zia hi lo e maw. In hong bawl zia hi lo inah a nu le pate na tawm dong lo inah a theih loh kala pen naupangte amau i deih teelna thu tawh a tuamtuam sang pana a na kipattahnate maw. Tuate pen hong bei ding, om nawn lo zaw ding bek tham lo hong bei ding. Tua hih state control hong om teh federal inah a gal pana hong gal saisai hong gal ukuk nawn lo dih cia maw. In tua pen tampi hoih ding. Tua ciangin educational innovation maw. Tua i cia denai gen bang state tena amau i a mun a state dungzui a maw kitangsapna, a kitangsam lo pawlkhat a kizang thei lo pawlkhat federal inah mi khempeuh adin tua hi cia hong gen ziau ahi lo. State amau a tek tawh kituak inah hong sep hong bawlnate maw. Inah tuate pen kigen sem thei ding bawl thei ding hi cih tua ngaihsutna hi in cinah tua cianginah den cianginah dotnop amah le i kupnop khawng amah le maw online pan ahi zonginah tua tawm khat hun la ni. In tua hinah hihte lakah tuninah White House paninah amau i official website panin maw inah laimai khat a lianpi khat ci ni. Inah tua pen suahsakna thusuahsakna uh zong nei maw. In tua pen a tom inah tawm khat a thulu daninah ken ka kaihkhiat tua hong gen ning inah tua pen hih dena i gen tenga zong bel a khial a khin maw, improving education outcomes by empowering parents, state and communities ci. Tua a bul, tua a thubulphuh hi ngiat maw. Inah hih liberal media te le Democrat lamte pawl ci mai ni. Inah veilamte pawl in pen hih tulaitaka administration a langpang le against bangci a hoihna khat bek a muh sawm lo ten pen bang dana gen hiam cih leh education department kiphiat ta i maninah hih pen a manman hi ta hi cinah tua a za a negative beka gen e maw, a lang gen, a lang lekpi a gen e. Ahi zonginah hih White House inah amau i muhna le amau dinmun amau sanzia pen ahih leh improving education outcomes mate pilsinna tawh kisai inah muh theih inah a suah theih zawh theih nadinginah pen bang hiam cih leh empowering parents mate nu le pate pen thuneihna pia inah amau deihnate zanginah state maw inah state te pine te pine kumpite maw state government te le communities inah amau hi a local community te tawh mapang khawma hong sem khawm le effective pen ding hi cih tua deihna ahih maninah hih banginah hong sem ahi hi cih tua teng a huampi inah ang gen nuam ngiat lungdam ei. Inah holim nopna ahi zonginah dotnop khawma le kikum ni. Topan thupha hong piaksak ta hen aw. Zaknop mahmah ei guai, zaknop mahmah ei. Dotna lam mate tu tunga USA gam sungah dotna khong a dong nuam i om hiam guai, a nuai-ah gam sung paiziate ahi zongin dotna tuamtuam. A dong nuam i om hia guai? Om pak kei leh ken a dotna hong pai ma inah ken siapa kiangah ka dot nop khat om inah, tu laitak USA gam sungah siapa inah Elon Musk i nasepna khong a lang tenah, Democrat tenah bang ci dingah hoih sa lo lua hi cih khong a kigen, ci ni a kigen lualua. Ama i company mawtawte khong kihalsak gawp hi cih dan khong min, ama sepna sungah, DOGE department sungah a nang muhna panin a hoih zaw hiam mate? Ei gambup adin hoih zaw hiam, ahih kei leh hoih lo zaw hiam cih nang lam panin nang i muhna tawm khat nong dawng thei diam? Ok, lungdam ei le. Inah hih pen a thupi mahmah khat hi inah, ei pemtate adingin mate. Inah ei pemta le minority te ading pen a ngaihsut huai mahmah khat hi inah, bangci dia, nisima ei Zomite ading ci ni maw, Zomite ngaihsutna pen tampi tak i tuah thu zong hi maw. Inah i tuah thu ka cihte bang i tuah thu hiam cih leh, ei a Tesla bel nei kei a, ei ang kihalsak kei ci ei lo hang inah, hih a bulphuh, hih DOGE department ahih kei leh tu laitaka MAGA movement pen ahih leh America pen nambat khatna thupi bulphuh ding cih ahih cianga maw. Inah tua ahih theih nadinga pen a kitangsam lo gamdang mundanga sum a kimawk zatte pen gam sung a kizang ding. Inah sum leiba a ba toto pen a kibat loh nading, so, a leiba a kibehlap lap pen, a trillion tampi a kibehlap pen a kibehlap loh nadinga tua a sepna uh, tua bulphuhna hanga tua Elon Musk te pawl DOGE inah hong semkhia uh ci ni maw. In tua hi in ah, a mimal a ding ngaihsun leng bel, hih hangin ah pen pawlkhat gentehna bangin ah food stamp cih khawng maw, in ah public benefit ci ni, Medicaid ahi zong, Medicaid lian zong bel hi khol ken cin ah food stamp cihte pawl public benefit pen a kiam tuam zong om kha in cin ah, ahih kei leh tampi tak, bang ci a mimal a dingin maw, i ngah ngei khat i ngah loh zong om thei kha in teh, hong hun hong pai toto le maw. In ah ahi zongin ah pen a huampi a ei a ding bek hi lo a maw, tua gam a ding i ngaihsut teh, gambup a ei a ding i ngaihsut teh pen tua pen a hoih zaw mah ahihna hong kilang veve maw. In ah a beisa hun in ah, a beisa hun ah hih banga US gam pen kuaman zahtak nawn lo maw, tua gam dangten zong, kumpi dangten zong zahtak nawn lo, thu a kisim nawn lo. In ah, kuaman a lau nawn lo, a dinmun panin ah miten hong zahtak kik theih nadingin ah, value hong neih theih kik nadingin ah tua hong sem uh hi in ah. Tua ahih manin ah hih DOGE department te bangin pen, bang ci a, waste a kimawk beisak sum teng mate, ahih kei leh sum a kimawk zat, a kizat, a kimawk zat pawlkhat teng pen khat ding, phiat ding ci-in tua pen a taktakin ah, a kumpi a ding bek hi lo in ah ei Zomite mahmah in zong tua danin ah zang thei leng pen tampi tak i nuntakna tampi tak khangto ding cih kei bangin mu ing maw, bilbel a maw. In bang hiam cih leh tun gentehna bangin ah ei zahna company a nasemte in ah i naitha khang ahi ve. In ah gentehna mi khat i naitha pen 10 tawh hong kipan ci o. Tua ciang dollar nai khat pen 15 tawh hong kipan, 18, 20, 25, gentehna 30. I naitha pen khang toto. Ahi hanga hong khan toto hanga, i sum ngah zah hong khan toto hanga, a diakdiak US a omte bang pen van man khang tektek ahih cianga, van man a khan mana zong i naitha zong khang, hong khangsak ci ni maw, i sum lut pen khang. Tua ahih cianga, i sum lut a kibehlap hanga pen a pusuak pen kiam tuan lo, van man khang tektek ahih mana pen kihaksa toto veve. Business a neite khawng lo buang maw. In ah Mikangte in bumper to bumper ci in ah, sum val om mahmah lo maw, i bill te pen. In ah a bill pen, tax refund khawng hun khawng lo buang ah tua na tawm pen mi khempeuh zong ngah khin lo lai ci ve. In tua ciang sum val cih bang mahmah kinei lo a tamzaw in ci ni. In ah i ban sung om lo. In ah i gam sung lam pana pen hong et uh ciang no US pen na naitha uh tua zah kha khan tua zah ngah in ah ci in ah hong eng ahih kei leh pawlkhatte bang hong hawm thawh, nu le pa pawlkhat, innkuanpih pawlkhat bang pen sum khak vo hong ci ziauziau kha dei maw pawlkhat bang. In ah a taktak ah pen hih tak ah pen en i omna lian ah pen i bill teng tawh pen, a kicing mialmial khawng om, a kicing dektak khawng om maw. In cih bang ahih ciang a val pen om vet lo. Tua pen bang hiam cih leh i sawm a khat hong om ding. Tua ciang ah i tax a khawn i, a tax maw tua i piak om ding. In tua ciangin ah tua hi dan ah i gam le nam a ding i piakkhiatna om lai. Tua ciang dahna, na i tai i cih mate dahna, nopna, dahna, nopna lam ah i zong dahna i zong sum bei om lai ciang ah ei Zomite diakdiak bang pen. In ah i sum pen mi a huampi in en leng a tamzaw in ah haksa kisa tek e, a val om lo tek. Eng tua pen solution khat pen hih Elon Musk te in ah hong sep tung, hong sep a kipan pen ka phawk khat pen bang hiam cih leh i sum ngah a kibehlap leh en pen i zat zong behlap to mawk hi ciang a. In ah i sum lut kibehlap ding, i zat pen behlap loh theihna khat om leh pen a phatuam ding ahi ve. Gentehna bangin ah, en pen iPhone kinei maw. iPhone pen amah gentehna, i gentehna khat bek hi in ah iPhone pen hih phone te pen tun pen gentehna mah, phone pen tu kum a a thak khat lei. Mai kum ciang a thak khat om, hong om toto, hong om toto. Computer khawng a kipan i van zat khempeuh ci ni. Upgrade toto, upgrade toto hi ciang a a sum pen i pay off sa pen, a bang suak kik toto e. Motor khawng zong tua dan mah. Inn khawng a kipan. Tua ciang i sum pen tawmkhat nuamsa dektak hang e, i pay off ta hang e i motor. Ci leng a thak la kik zel i cia i sum pen, bang cia tua a thak i lak ciang a pen a man pen hong kibehlap to zel i cia business experts pen i keng in ah. Ahi zong a pen tua ciang a i sum pen, i ngah zah hong kibehlap hang a pen a bei pen, van man khan banah plus maw, van man khan expense banah pen a bei pen kibehlap to suak lai i cia en deih beh lai i ciang a. Tua i ciang a, i sum zat pen kigak mahmah mipite pen. Tua i ciang a tua dan om loh nading a pen, tua dan a cutting, bang cia spending, pen i sum zatna pen khiap theih leh khiam zo le hang pen tampi tak Zomite hong phattuamna nei ding a, i nuntakna pai zo lo ding. Pawlkhatte bang, insurance khawng nei lo in ah, tua ciang a cidam lo hi napi in ah zato kilak ngam lo, kilak nuam lo, ahih kei leh kilak zo lo. Tua ciang a tua tungtawn a pen upmawh lopi a natna pen a na om gige pen, a muh ciang a zekai ta in ah khanglai khawng pen si vatvat cih khawng zong tampi om e maw. I natna pen in tua khawng om e. Tua ciang a pen tampi tak i nuntakna tua i ngaihsut ciang a huam in a ngaihsun leng pen i sum lut Zomite pen i sum zat nading tam bek tham lo, tam toto. A diakdiak gam le nam a ding piakkhiatna tam ahih manin ah bangbang hi leh pen hih kumpite i sepzia khat ahi in ah, i sum zat pen i khiap theihna na dang khat maw taw, i nek le dawn maw, a koi pan khiam ding maw ci, i van zat pan khiam ding maw, maw taw, pawlkhat khiam thei leng spending pen khat thei le hang, tua pen Zomi innkuante i nuntak ma tampi tak phatuam ding. Tua hi i gamdang a i sum zat pawlkhat a kipia pen khat ding in ah phiat le hang, inn lam a i nu, i nuteek, i pateekte maw taw, kikhak zo zo deuh ding. Meithei u le naute kian zo zo deuh ding hi ci-in ah kei bang in ah practical tak in ah hi Elon Musk te pawl hi DOGE department te sepna pan in ah hi America kumpi a ding bek hi lo a maw, Zomite a ding in ah, Zomi innkuante in ah mimal kim ciat in ah tua pen lesson khat mate, phawkna khat ngah ing ei, lungdam ei. Lungdam ei, Zak Nop ei. Tua ciang tu laitak i gam sungah i Mexico ahi zong, Canada ahi zong in ah tariff vai tawh kisai ah, tu laitak in ah kibuai mahmah ci ni. Tua bang dan dinmun ah ei a ding in ah, gam sung a ding in ah, a bang dan in hong pai ding nang muhna ci ni. A hoih lam hong manawhnawh hi zaw hiam, ahih kei leh bangtan hoih hong haksa ding, hong hoih ding cih khat, nang lam panin a nong gen thei lai ding. Lungdam ei. Hih tariff hi a ngeina limlim pen bang hiam cih leh, in ah van man, tax khang cio. Gentehna bang in ah, Mexico pan in ah avocado, no, sushi lamte pawl tel zaw lai no ci-in ah tu laitak pen effect mahmah ding maw, ngasa cih khawng. In ah Mexico lam pan ah a kila phadiak ahi, in ah avocado lam bang, avocado thawhbat suak ve maw. Hih thawhbat pen nidang in ah gentehna man, ka gentehna pong hi, ken bel a man zi pai lel lo ka ci, ken tel keng in ah, a gentehna pong in ah nidang in ah dollar 1 bang a man ahih leh ci ni, pum khat pen dollar 1 man ahih leh, tun pen dollar 4, dollar 5 bang hong man to ding ci ni. A hang in ah tua hong khanna a hang pen tariff ci in ah, hih gamdang pan a hong lutte pen dan piakna suak ve. America, US gam pualam pan a hong khang, hong lut dingte pen dan piakna, kumpi in ah dan piakna tariff mate, in ah a khawn, ahih kei leh a tax pen khan to ci ni. In bang hang hiam cih leh, hih gam ah, America gam ah pen a diakdiak Canada le Mexico pan a fentanyl ci-in ah, zatui hoih lote tawh mi tampi a teng a teng a a sihna maw, America gam a mite a sih theihna in ah zatui hoih lote pen hih Mexico le Canada pan a hong lut ziahziah in, a hiang a a kumpite in ah bangmah sem lo, control lo ci mai ni maw, bangmah sem lo ahih ciang a, tua a diakdiak in ah tua pen paulap a mipite i mawk sihna mate, gam mi, America gam mite i mawk sihna, a kum a kum a, a teng a teng a a sihna pen, tua pen pammaih, nuntakna pammaih sa lua ahih ciang a pen a thuhilh theih nading a thautang thauvui tawh kikap sang in ah ci-in ah hih economic mate, ahih kei leh economy, hih tariff pen sanction nam khat zong suak ve maw. In tua pen impose ci-in ah aana tawh tua thuhilhna, Donald Trump, hih tu laitak a Trump administration ah khangsak uh. Tua ahih ciang a amau khangsak ahih man ah, tax a piak khang ahih manin ah, amau a dia hong zuak ahih manin ah, US a hong zuak ahih manin ah, amau benefit pen, business man ah amau benefit kisam veve ahih manin ah, amau pen a tax tam pia ta ahih ciang a, nidang a zah mai in ah zuak le pen amau tampi sum ding mawk ahih ciang a minus ding a, negative ding. Tua ahih ciang amau zong a tax tampi a piak pen, tua a tax tua pen amau sim to in ah tua a sum pen behlap to ahih ciang a, tua ahih ciang a a khang to suak, tua hang a en tampi a pia kha tu laitak. Ahi zong hih pen hih ci suak lo ding, tua pen i theihsa. Hih ci sa, a hiang a tung laiteng pen bangtan hiam khat ci ni, kum khat maw, kum bangzah hiam khat ci ni maw. In ah tampi tak pen kha bangzah hiam khat ci ni. Tua pen mipi a ding a bel a van man bel hong tam ding zong tam khin ta maw tun. Effect kimu lian. Ahi zong hih pen bang tawh kibang hiam cih leh, i cidam theih nading a kakuaisi khawng i kisut ciang, vaccination khawng i kisut mate, zatui khawng i kisut ciang a, kidalna i kisut ciang a pen na mahmah hi ve. A hiang a a nat zenzen hang a mailam ah tua sang a i nat zawk nang pan kidalna hi maw. In cihnopna pen hih economy a hoih zawk nading le tua ciangin ah gam sung Kawlpau kawm zel pak leng ah pidwin phit a pi theih nading maw. In ah mawtaw bawlna khawng hi ta leh, hih gam sung a om vante pen, ahih kei leh company, Apple company bang in ah, Sen gam khawng ah, gam dang ah mate, in ah chip khawng a bawlnate a kipan, tua ciangin ah hih mawtaw khawng hi te, hih Apple product te limlim mate, phone khawng hi zong a bawlna pan a US gam ah hong bawl le uh, tua leh a nasem pen US gam mite mah a hamphatna nei ding. Tua ciangin ah quality zong hoih zaw ding. Tua ciangin ah tua a tax piakte pen hih gam mah in ah phattuamna nei ding. Tua ciangin ah tua pen temporary, tu le tu in bel van man tampi hong khang in ah hong haksa ding. Ahi zongin ah hong sawt ciangin ah tua pen mipi a ding a hoih zaw ding ahih nading ngaihsutna tawh a sep ahih manin tua pen kimu khawl thei maw. In tua mah zong geelna ahih manin ah mailam ah tawm khat a haksa dangin ah hanciam tentan in ah maw taw. Ina om lehang ei a dingin ah mipi gam mite a dingin ah hoih zaw ding mah ahihna hong kilang ding hi cih tua i tel, mipi in ah i tel ciat ding kei pan ah deihsak mahmah ing. Phunphun pah kei ni cih hi zaw maw. Gen nopna. Lungdam hi. Tua ciang tu laitak i USA ah kumpi hong ngah ci-in ah Donald Trump i sep zawh, bang nang i muhna na tampi a kilamdang zuahzuah hiam, ahih kei leh tuni ciangciang bang dan in ah nang a paizia, i gam kumpi mah tawh ama i sepzia le tongte nang i muhna nong hawmsawn thei lai diam? Kilamdang bel nisim in ah kilamdang hi phial maw, lamdang sa ing. Ina tua ciang in ah freedom, media freedom, amah information freedom pen om ngiat maw. Ina gentehna bang in ah White House pan a pan hi leng, White House pan a pen information pen, question, Q&A mete dotna dawnna pen pongman taka sang den uh e. Transparency om mahmah hi kumpi in pen, transparency. I cih ciang in ah, sorry peuhmah, Kawlpau kawm zel ni in ah khat veivei kizongsang kha in ah. Hi puin le min ta mu maw tawh, transparency. Ina, bang ci a kimu paih let ci ni maw, kimu paih let. Sep a sep a bawl khempeuh pen sel cipci om lo. Ina kimu paih let. Ina mipi in thei. Zoom sunga a sep khempeuh mipi in thei pahpah. News sunga suaksak, online a suaksak maw tawh. Ina amau i theih loh kal a sem sim ziau, guk sep cih bang om lo. In tua hi ciangin ah, a yang a sep sim loh, a transparency om lo khat bek om. Kei muhna. Tua pen bang hiam cih leh, migilote a kap ding ciang tua ISIS te pawl khawng maw. Ina tua Houthis te pawl ci mai ni. Hih migilo mukmul gamte a kap ding ciang. Ina a beisa in ah Obama i zong, Joe Biden i zong pen a galte migilote a kap ding ciang pau a gen khawl e. Ng kap ding hi cin, tua hi ciang amau tua ma na taikhia man in ah. Gen khawl e cia taikhia man in ah, news khawng suaksak masa mate. Tua ciang a mi taktak kha lo cih khawng e. Ina amau pen a kilawmsakna, a kimawl bek hi in. A yang Trump in pen a lau theih nading a zong kap takpi mai e maw migilote. Tua hi ciang a amau pen gen khawl lo e cia lau mahmah. America pen hong kizahtak pah hi maw, kai hong kizahtak ngiat, value kinei zaw deuh. Tua ciang hih immigration policy pen hoih lo tawh kibang. Mate gentehna pan ei Zomite in ah, gamdang pan a hong lut dingte bang tampi tawh hong kikhak tuam maw. In tua pen a policy, ei Zomite a ding bek a America a piang hi sam lo i cia maw. A Zomi na tawm pen, tu laitak a lawmaker ten hong thei khol lo lai ding ci mai aw. In ei kisapna pen. In amau gambup a a sem hi maw kai cia. Tua hi in ah, gambup a ding tawh i ngaihsut ciang a pen, hih immigration policy pen migilo mi songbongte ci mai ni maw. In ah tampi tak pen kiamtuam bek tham lo a kipuak kik in ah, tua nunga bang pen, nungkal sunga bang pen, tua MS-13 cihte pawl khawng maw, gang member te pawl ci ni, a diakdiak a bulpi nih bang pen vanleng tawh a za a sim, a za nih val hi a. In tua a puak kikte bang pen, federal judge khat in a khawlsak ai ve maw. In a yang a pen tua pen, tua judge pen a taka federal judge pen president khat i appoint a tel hi ziau in ah, mipi tel hi peuhmah lo. A yang a Donald Trump in ah president khat in ama sepna pen federal judge in a khawlsak thei cih pen America hi Elon Musk hi kam kawm pak le ah democracy gam hi nawn lo e maw. Democracy kalsuan zia ang hi nawn lo e. In ah, million, hih America bup in ah a tel Donald Trump ahi president hi sepna khat pen hih federal judge no khat in ah khawlsak thei leh tua pen democracy hi nawn lo e. In ah i telsiam diam. In tua hi ciang a tua dan kalsuanna pen a beisa hun ah tua dan tawh pai uh in ah, a yang a tun pen tampi tak policy pen hong kilamdang. Tua hi ciang nisim phial a pen news hong om den e. Joe Biden te pawl i sep hun lai pen amau bang sem hiam cih la kithei se lo. Ei tun tek a kiom TV zong kuaman TV en nuam lo, news zong en nuam lo, White House Facebook page cia kipan bangmah thu taktak zong gen lo, lusuhsuh na paipai kawm in ah tuk zel maw tawh. In ah, mite i zi peuh khawng lenkhial zel cih khawng in ah, a yang tua pen hi peuhmah lo, phek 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 sa, lawmte keksa vivi om ziahziah, dotna om peuhpeuh dawng ziahziah, a diakdiak in ah kei bang ka pahtak pen, White House Press Secretary nu bang maw, pakta mahmah kai ve. In ah a mel a sa, a gen a, amah IQ ngiat mate. In ah IQ ci mawk deuh mah, smart sa mahmah ing. In ah a kidawng khempeuh pen, bang cia, amah a kithangsiahna tawh a kidawng hi phial long pen suak taktak a dawng thei e maw. In ah tua pen, lawmten thangsiah sawm in yang pen siah thei peuhmah lo e. Nen leu cin ah tua in lamdang sa ing. In ah ngaingai leng ah pen ngaihnop peuhmah e maw. In ah i theihna, pilna siamna, diplomacy tampi tak kisin beh. Tua hi ciangin ah hih White House pan a official news a suahsakte bang pen en zel lehang, gentehna CNN cih dan hih veilamte bek hih, left leaning media maw. In tuate bek a sim lo in maw. In ah VOA, RFA cih khawng, CNN, BBC cih pawl tun bang bel tua media te bang zong bel, funding tampi kikhat ahih teh, a hing mialmial, om mialmial, a nungta liamliam khawng zong hi kha in cin maw. I gen nopna pen tua a veilam bekbek a, a gente a lang gengen bek hi lo inah a hoihna khat bek a mu theite mediate zong teel inah en zel sim zel in maw. In tua ciang i Zomi sungah zong i muh dan, tapidaw i muh zia, tapidaw ite ngaihsut zia tawh a kituaktuakte mah en inah tuate mah tha pia ding hi hang. Tua hileh pen i kha a ding hi taleh i pumpi a ding bang cia i theihna maw, ki balance pen ding hi cih tua kei banah a hawm sawn nuam lai nge, lungdam ei. Tampi a kilamdang, nisim a kilamdang den hi. Lungdam ei, zaknop mahmah ei. Tua ciang lawmte dotna khong a nei om hia guai? Kei bekbekin dong kha ngei, ticket khong a na leilei na om uh hiam? Hi mai, hi mai. Zomi tak kheh. Tua kawmkawm in a dotna bawl lai ni. Tu laitak Ukraine tawh kisai nang i zakna ahih kei leh nang i lam panin na theih khakna om hiam ah, tua khat, Donald Trump le Zelensky te mate, gam nihte kihuh dan ding, kipanpih dan ding khong nang i muhna om na? Hih pen lesson hoih mahmah khat hi sang. I sin theih ding tampi om sang maw, hih Ukraine le Russia vai ah pen. Inah, hih Ukraine le Russia vai pen bang hiam cih leh, ka gen noppi khat om mai ve. Inah nung inah Ukraine President Zelensky hong pai ve maw, White House ah. Donald Trump tawh hong kimu inah, Trump inah amah hong ki-o inah hong lem loh teh ci ni. Inah hong lem loh teh pen kick out. News pawlkhat ten kick out cin, i gen mah bang pawlkhat ten pen a kick out ci cia ei lai a maw taw. Translate a bawl ciangah a taw suih khia hi ci lian sam inah. Tua zong bel a taw lian bel suih tuak sam kei in maw. Inah a dotna bel ci a sak hi ci hi lel inah. An nek dingte nei nawn lo maw taw, man kisai i press conference a neih dingte nei nawn lo a cihna hi inah, a taw pan suih khia lian ci bel i sam kei inah. Tua bel ciam ni inah ka gen pak hi inah. Tua pen lem lo. Inah Trump pen khauh mah, hong khauh mahmah mate a tawpna, a hua zong khauh ai cia mah hong khauh kik ci ni. In tua i cia amah pen khiam vet lo. Tua pen lesson khat ai ve. Hih amah pen khauh kisa tek, tampi man zong pen Trump pen khial kisa lai ve maw. Inah Zomi lakah zong pawlkhat kiom ding khial kisa. Tua zah kilawm kei a ci tampi tak om ve. Online social media mu ding ve maw. Inah a hianga pen Donald Trump pen amah a khauh mah hi, number khat. Number nihna pen deal maker mate. Amah negotiate lam pen amah business siam khat ahihna tungtawn pen negotiate siam e. Gentehna bangin ah, North Korea kumpi na tawm leitung bup ah, North Korea kumpi tawh, US kumpi tawh North Korea a tukhawm cih pen president om nai hiam, hi mawk ai maw. Inah a hianga pen Donald Trump pen hih a gal lian pen na tawm tawh pen tutkhop theih nading dinmun a mate. Inah mun khat sabuai khat a tukhawm thei ding dinmun a pen tua negotiate, diplomatic skill ci ni. In tua skill nei mawk e, tua siamna khat maw, pilna siamna khat na nei mawk e. Inah tua pen lamdang sa gige maw. In tua mah bang Russia zong tua bang mah. Russia zong pen bang ci dia, hih Democrat te pawlkhat bangin ah, a vei tai pawlkhat te ci mai ni, a liberal te na gen ciang pen hih Donald Trump hi taleh, tua ciang ah tua Tulsi Gabbard te khawng bang hi leh pen Russian asset ci liang in ah, Russia te thukan te ci liang in ah, Russia te tangmi khawng ci liang in maw, White House ah Pu Trump te khawng pen nidang a nunglam a. In tua pen bang tawh kibang hiam cih leh, tu laitak a Zomite, Zogam galkapte pen SAC te tawh kipawl, SAC te a hi, SAC te tawh semkhawm hi cih tawh kibang e. Hih tu laitak a hih liberal pawlkhat in ah pen hih Trump pen Russia te tawh kipawl, Russia te a hi ci a, a koko a toto pen a tunna hong sem, a hun hong pai toto na, tua khatvei ni ci dia maw, tu kal sung ci ni maw, in pen amau ah Middle East ah va kimu na, tua tungtawn a pen tun pen a good news khat pen bang hiam cih leh, Zelensky in zong pen lungdam ko ta mate, President Trump tungah ama vaihawmna huau a, in ah tua pen peace bang ci a, ceasefire maw, kidona khawl nading pen tua pen thukim ta uh ai ve. In ah condition a detail pawlkhat om lai ci ni maw. A hiang a pen Russia kumpi in zong thukim ta, tua ciang Zelensky in zong thukim. A beisa un ah pen hih Donald Trump ma ci ni maw, hih Joe Biden te, Democrat te i thuneih lai hun a pen ahih leh amau pen a langlek pia ra, bang ci a, Ukraine bek panpih in ah, tua i ci a, a langlek khat, a langkhat bek panpih tua pen lem ngei lo ve maw. In ah peace om ngei lo, deal om thei lo ding e. Hiang pen aman pen balance taka negotiate hong bawl in ah Donald Trump in ah. Tua i ci a, a nih vua lungkim. Tun tua i leh a nih vua lungkim leh bang hiam? Mi si nawn lo tuak dih lel ai ve. A hia, in ah a teng a sim pen Russia te si khin ta, galkapte. Tua mah bang a Ukraine te zong a teng a sim mah si khin. Mi teng khat si cih pen tawm lo hi aw guai. Teng khat maw taw, teng khat gen lo, mi 100 zong i si baih lopi. Zomite bang pen mi khat i sih, nih i sihna tawm pen maw taw, ina a hang tuamtuam tawh pen a gen, gen a cia gen a ahi viang maw taw, ina sik a gen a gen hi viang. In amau pen a tenga simsi. Tua pen kuamah si nawn kei leh, inn le lote kisusia kei leh hoih zaw lo ding maw, a gam nih a dinga. In tua hi na, tua tungtawna pen negotiation, diplomatic relation hi ceasefire pen kitangsam mahmah. Ina tua hi na tun pen a gualzo di ta maw. Ina tua ciang ina tua hi Middle East lam zong pen a sawt lo a, Hamas te pawl pen khauh kei uh a, ciang man kap ziauziau, kap ziau na a sawt lo a pen a khiap uh kul ta maw. In hong hoih toto ding. En amau sawt do tektek le amau sawt mi tam sum tektek ding hi maw. A sum tua dan. Tua cia tua leitung pen tua dan hong pai ding. Tun a diakdiak hi kum 4 sung ci ni Donald Trump in a tua policy tawh hong pai ding cia. Tua in a Kawlgam mahmah zong dotna lian a kial lo hang pen Kawlgam zong tawm khat gen pak kiau leng ah, Kawlgam zong pen tu laitaka a kido ahi hi NUG te pawl le hi SAC te bang pen a kido 2021 a kipan pen mi khat bek kido ci om thei lo hi maw. A lang nih kido, nupa khong a kitot cianga pen bel a nih a a kitot cianga a kitawng hi pan ei maw. Khat in a bangmah om cih kei le kitawng kei cih bel om thei sam lo e. I gen nopna pen hih pen a taikhan a do om ding, a do om ding, a do le a do om ding. A nih ua a kido cianga pen kua hampha hi a, ukna la ngah tuan lo hi. Tua ciangin ah SAC te long tampi si. Ei a din bel zong phamawh kei ci ni maw, a tua ding mah hi del ci mai ni. Na za kei, amau za di sam lo hi te. Ahi zong a pen ei mipi galkap te long tampi si pai ve. Mipi maw, mipi kipawlna khat a gen hi lo, a mipi limlim. Tua hua va, tua pauhlap a ci ni. In tua hi cianga inn le lo tampi kihal, kang tum, pilna sinna siamna kisin thei lo. Tampi sup lo. Tua hi cianga mipi sup lo, mimal sup lo. Mi tampi nuntakna bei lo. Suahtakna ngah tuan lo lai di hi ve, hih bang tawh. Tua hi cianga peace khat mate, negotiation khat, ceasefire i neih kei leh surrender lo ding e. Maw, ina, SAC in zong surrender kei inteh. Tua ciangin ah Sen khawng, Sente khawng om lai teng maw. Tua ciangin ah hih a dangte in zong a surrender tuan kei leh pen bel mi tampi si tektek ding, si toto, si toto ding, a tawpna kua sum, mipi mang sum ding. Tua ahih manin ah hih pen ceasefire pen Russia le Ukraine zong pen ceasefire tun hong bawlbawl to ta, hong kipan toto ta ahih manin ah Kawlgam sunga om, a diakdiak in ah a Kawlgam bup zong ci kei lai ni, a neu pen ah ei Zomite lakah zong ci ni, a tawpna maw taw. Zomite lakah zong, Zogam le Zomite hong simte in zong pen a khawl nading uh tua pen thupi mahmah. A manlang ah a khawl nading, hong khawl kei vua le amau zong hong do toto le amau zong tampi si toto ding a maw. In tua ciang hoih lo. Ina mi gam kek cih pen hoih lo. En zong mi gam kek lo ding, ei gam zong mi in kek lo ding. In tua pan ei mun le ei mual takah om to ding. Tua ina nuam takah om thei ding. In i kidodonate pen khawl ina, in tua ciang ina a Zogam bek hi lo, online khawng mahmah pan zong maw taw, i kitonate, i kidonate pen khawl leng hamphatna, mite i zahtakna, ahih leh mipite ading a hamphatna tamzaw hi. Cina tua tawh behlap nop teng behlap mai ing ei, sorry peuhmah ei. Lungdam ei. Nak nop semsem ei. Tua ciang ina hi a dotna khat om lai ina, Kawlgam huhnate a khawlna hangin NUG in haksatna a tuak diam cih comment ah dotna mate, USA ina. He, tampi tuak ding e maw. Ina tun tua gentehna pak ina Kawlgam huhna ci ina nung ina 45 million mai leu maw taw. Ina million 45 cih khawng a kikhawlsakte cih khawng a kipan a beisa USAID mate, USAID min tawh huhna tampi hong lut ahi ve. In tuate pen amau SAC zat hi peuhmah lo maw. I theih dia. Ina tulaitaka mipi kumpi a kicite, ahih kei leh NGO lamte hi let ci mai ni maw. In tuate ahi let in, ahi hanga pen hih huhnate cianga pen a huhna hoih napi in ahi hanga pen zaza hoih khin lo ve. Ina hih huhnate a pen gentehna a chauh cihte khawng, hih LGBTQ cihte khawng mate, i theihsa mah banga denai gengen Pasian thu tawh a kilehbulh vive, thu le la kalsuan zia, tuate a ding thapiakna, training cih khawng tuate a ding piakna maw taw. In a tuamtuam tuate bang cia meitawhna maw, meitawhna ci mawk ni na. In meikuansakna cih khawng tampi a kizang e. Tua cia a sum taktak lian pen gentehna bang ina US pan ina hong lut ai le tua zah hong lut a le pen a tua a mipi taktak a ziang pen tua zah hong lut zah, a million 10 hong lut le million 10 kingah peuhmah lo. Ina administration le a tunga teng tampi na kai tek uh e maw, Kawlgam pen theihsa mah banga. Tua cia mipi taktak tunga pen tawmcik bek mah hong lut e. In tua cianga tua pen hih galkap kumpi in zong tua hi ve. Ina hih ei federal hi bahu pana mate, Naypyidaw pana fund hong khia ina lei bawl nading bang pai a le tua pen lei pen sik lei bawl nading ina, a yang pen tua sik lei bawl nading pen Zogam ah hong tun ding cianga pen a tunga ten na khiam, na lak behbeh, na lak behbeh uh cianga a tawpna singlei suak, ai kei le pawlkhatte genna bangah pen a uang phial zong gualei khawng suak a cih dan khat a maw. Ina siklei ding pana sum napi ina i khuate a maw tua pen gua tawh a kilam lei khawng suak cih dan khat a. In i gen nopna pen tua dan a thuman lohna tam lua mahmah i cianga in tua hi ina mipite ina hamphatna neih ngah lo. A yanga pen a makai tampite ina a lubawk te ina amau ip sungah ci mai ni maw, amau deihna na zang. Tua i cianga hih kum US kumpi huhna tampi a khawlna tungtawn ci ni, a khawlna tungtawn a hih refugee camp, Thai nesat khua refugee camp pawlkhat bang zong clinic pawlkhat bang a kikhak ngiat zong om tuak maw. Ina run zo nawn lo ve. A yang a tua ma lah pen US ten hong hui bang ci tuan lo ve ci khawng. Ina tua dan khawng tua ciang ina hih i gentehna pek ina zong a man taktak ina mun gam dam, gam tuamtuam zong tua dan vive mah maw. Tua ciang hih NUG te zong tua dan mah hi pah. Ina Thai lamte khawng, nesat lam ti mai ni maw, gamgi khawng a omte pawlkhat bang pen innsap khawng ci bang, zumsap khawng ci bang maw. In amau i haksatna tampi ngah tuak kei dan uh hi, a theite in hong gen uh te maw, gamgi lama ten hong gen te ci ni. Ina tua pen zak sawn ahi lo maw. In amau a mute lian, a theite lian a gen uh te tampi tak a nuntakna uh haksa tuam mahmah hi ci ina tua hanga zong pen nidanga Trump a panpih pawlkhat bang pen Trump pen gen se kei media tuamtuam tawh maw taw. In ei Zomi bangah zong om lan hi tuak lai cih khawng om ina tua dan khawng zong tampi tak amau mimal i ngah nading hamphat ding tampi mah zong kikhak dan hi tuak maw. In tua i lungbel nuam kei maw. In ahi zong pen ei a ding bek hi lo ina leitung bup a tua tawh pai ahih man ina tampi tak haksatna bel ngah tuam uh hi ina, a hang mailamah pen ei le ei i din zawh nading maw. Ina ei le ei a hanciam zawh nading zong Pasian hong kisinsak zong hi kha inteh. Ina ei bek hi tuak hi sam lo ahi teh. Ina a tawpna, tua tawh kisai a tawpna pen US ina, USAID tawh ci mai ni maw, US huhna tawh pen leitung bup huhna pi ina, a hanga UN khawngah pen vote a piak ciang pen America pen langpang se lai uh ve maw, vote khat peuhpeuh a bawl ciang pen America bang cia, paunak ah bang cia Kawlte paunak a nung pana tem tawh dawt a cih dan khat a maw taw. Lehpang uh ina a vote America ina tua hoih ei a cih pen amau pen lehpang se tua huhna a tam ngah penpen gamte khawng mah in zong maw taw cih bang. Tua i cianga pen tua pen ngaihsun taktak leng pen a huh huai het lo mah zong na hi maw. Ina huh tak het lo zong mah na hi. Ina amau mah suplawh ding tua hi leh tua tungtawn pan lesson hong ngah leu pen America tungah lungdamna gratitude mate. Ina Jesu te a hong thei leu tua tungtawn pan America thupitna, America i hoihna, America te hong enpi kik ding, hong zahtak kik ding, hong respect kik ding, tua pen Trump i gengen pen tua hong tangtung kik ding. America hong kizahtak kik leh ei America sunga om ei Zomite zong pen i om nuam e maw, i om nuam, i man zong tam tuam e, i hihna i man mata i zia khat nuam zaw, min zong hong zahtak zaw, manpha zaw, confidence kinei zaw lai. In tun gentehna bangin hih green card ngah theih nading pang pen sum a million a bang a kizuak ding bang hi leh ci ni, nunga propose om dan ina hi leh pen ei green card a ngah khin, citizen a ngah khin se te bang pen i om theih hi liatna pen a million a sim a man phial mawk ci ni maw, zuak theih lian ahih loh hangin ah tua dan a kin nei ci khawng ahih manin ah, hih America hi a ding a phattuamna om zaw ding, in a sum bei tawm zaw ding. Bang hiam cih leh tua i sum piak teng pen nang le kei i khun a tax i piak teng mai mawk ahih ciang maw, tua i tax piak tampi mah save tuam ding ahih cianga ei a dinga zong hoih hi. Ei pen American, Zomi American suak veve te maw, in ei tax teng mah zong i piak ahih manin ah tua ei sum zong a kihel ahih manin ah tua pen ei sum pen a kilawm lohna munah nang le kei sum, Zomite sum zong a kilawm lohna munah a kizat pen deih tuan lo ahih manin ah tua pen hih a kalsuan zia pen thupi a sa hi hang cih, America te i cih ciang ei a ding zong phattuamna om hi cih tua zong behlap nuam hang ei, lungdam ei. Lungdam ei. Tua dotnate nong dawn ciatciat manin nakpi takin lungdam ei. Tua ciang a tawpna lam dotna ci-in ah lawmten la hong at mel kei in ah, tu laitak Kawlgam dinmun ah ZPCC, Zettara Eastern Command in SAC a do, midangte i genna kipawl hi, do kei cih hi in ah, ZPCC, Zettara East in ah a do a nang hi in, tu laitaka SAC i kalsuan zia le ZPCC, Zettara East i kalsuan zia le tua midangte i genna kikalah tu laitak Zomite i Kawlgam suahtakna dia i kalsuan zia nang muhna mate koi bangin kiton hiam? Hoih, dena i cih dan do le hang si ding maw taw, a do lo bel hi lo, kido mah ahi zong thauvui thautang tawh a pan zong om, tua teng kikalah tu laitak ZPCC, Zettara East i paidan nang i muhna a mainawt dan mate bang ciang hiam cih khat nong gen thei diam? Ai ve. Ina en bel, ei mimal muhna hi le din maw. Ina mimal muhna na tawm zong pen khat bek lo, mimal khat i hianga muhna zong a tampi a kiphah dimdiam tek veve hi tek lel ina, ahi zong ina ahi dan lian man pen a i kile hi dan lian ina ngaihsun ngeingai ni ci bel hi kei in maw. Ei a makai lian lah hi lo i teh. Ina ahi zong ina i dan ina i ngaihsutna gen pong le hang. Ina tulaitaka ZPCC kalsuan nopzia, a kalsuan zia ci ni, ZRA Eastern Command i kalsuan zia pen Donald Trump i kalsuan zia tawh kinai kivalak sa ing. Bang hanga koi munah kivalak hiam cileh, koi munah kinai hiam cileh, Donald Trump in pen America first ngiat mate, America gam mite a dia bulphuh masa hi ziau. In tua cia gamdang zong huh masa lo mata, gamdang gal khong va dopih lo, Ukraine gal khong va dopih masa lo. Gentehna bang ina Ukraine, Joe Biden te dan ina Ukraine gal va panpih dina, Ukraine te va panpih din Russia va dopih kei le pen a Russia tawh negotiate i bawl nading baih nawn lo e maw. Ahi a, kiho thei nawn lo ding e. In tua dan dinmun kitung lo ding, tu ni a dan, tulaitak dinmun dan. Mailam unah hoih, baih, haksa tua tektek ding. Tua i cianga Donald Trump pen gal a deih masa lo kumpi. Aman tua kian, kei pen, ama i denna pen, kei pen peacemaker hong kicih ding ka lunggulh ci e ve maw, Donald Trump in pen. Ama i lunggulhna kei, bang ci a, kei ka tangthu a pen peacemaker, deal maker hong kicih ding ka lunggulh ci ngiat e maw, a ki interview na. Tua mah banga pen, en pen, aman pen gal do masa lo, do masa nuam lo. In a tua hang mah zong pen, Donald Trump hun lai-a pen gal kido lo. In a Russia le Ukraine a tawm pen, kei president hi to suak lai leng pen kido lo dia ci ngiat e ve maw. In zong man takpi e, tun pen hong kido nawn lo pah. Bek tham lo tun, ngingchian yi bang ci dia peace, ceasefire hong bawl takpi ta maw, hong kizom toto lai ding. I gen nopna pen ZPCC mate, ina ZPCC ai kei le, ZPCC hi nuai-a om ahi, hi galkap maw, ZRA Eastern Command. In tuate kalsuan zia pen US kalsuan zia MAGA movement mah banga Make America Great Again cihna, Zomi, Make Zomi ai kei le Zogam Great Again cih tua policy dan a kalsuan a mu kai ve maw. In tua i cia Zomi bulphuh ina, Zomi mah masak ahih man ina, a kitangsam lo minam dangte gal pen dopih masa sawm lo. A kitel thei tam maw ka gen nop dan. Ina, a kician luan gen leng na, a min sian lo nuam khang ina. Gentehna bang ina, Zomi khat hi veve, ei Zomi kampau veve khat ina, namdangte gal dopih ding ina, ci ni maw, namdangte ai kei le midangte gal dopih ding ina, a nuntakna hong sihsana le pen, Zomi khat i hihna tawh pen kidahpih, mate, kidahpih mah, man mah kidahpih hi. Ina kilungdam tuan lo, Zomi khat ahi limlim le maw. Ina koi kipawlna, koi kipawlna tawh ahi phial zonga pen kidahpih hi. In tua ciang dong kikhasiatpih, mate, kihehpih hi. Tua ciang kidahpih ina, kikhasiatpih ina, kihehpih, tua ciang hi ziau. Ahi zong ina, Zomi le Zogam a ding ina, a dal man ina, a nuntakna hong suplawh, mate, Zomi le Zogam a mapang khat ina, a nuntakna hong suplawh, hong sihlawh ciang ina, i Zomi le Zogam a ding a nuntakna hong piakkhiat ciang ina pen kidah ei. Maw, kidah ei. In tua ciang ina, kikhasiatpih ei, kihehpih ei. A yak tua bek tawh khawl lo. Bang hia, ki-angtang, mate, ki-angtang ina, kipakta hi lai maw. Angtang pakta ina kilungkim ina tangthu ah Zomi le Zogam a dia a nuntakna hong piakhiatte ahih manin tangthu sungah mualsuang a at atte uh hi. Zomi le Zogam a ding ina a nuntakna hong piakhiatte pen. Tua ciang hehpih ina, bang cia dahpih cih ciang tawh khawl lo. A sen sang zaw pek a Zogam galkap pen tua. Tua ciangah Zomi le Zogam a dia ZRA EC te a dinga pen a nuntakna hong piakhia peuhmah pen kizahtak, zong kipakta, zong ki-angtang mate. In tua ciang amau nuntakna khaici hong tuah man ni khat ni ciang a po kik teitei ding. Hih kipawlnate, Zomi le Zogam a pen, hih kipawlna ZRA EC te pawl, te pawl ci mawk ni na, ei zong a kihel hiang ina. ZRA EC ahi zong Eastern te zong ina ZPCC cih khawng pen a bei thei ding nam hi lo, maw taw. A bei thei ding nam hi lo. Zomi khat om lai teng om suak ding hi. In tua hi ina, tua pen Zomi le Zogam pen i gamah hong kek a, mate, nidang ina necheh, necheh tawlan ni cia, maw taw, necheh te pawl, necheh ci ina, gamkek te pawl maw, ina invasion, Zogam pen invasion hong lut, tua galte pawl pen a manlang ina khawl leu pen amau a ding ina hoih zaw ding hi. In tua galte tawh a kipawl kha Zomite ahi zong maw, pen a tangthu vuah pen bei ngei nawn lo ding hi. Ina Zomi sungah nong dotna kialsam luang ina veina tam zek ahi zong ina khat hong gen lai ning aw. Ina khat pen bang gen lai nuam ka hiam cih leh, Zomi sungah, Zomite tangthu ah pen mi pen nam thum bek om sa hi. Zomi pen nam thum ina a khen ing. Kei ma muhna maw. Nam thum ina mu ing ci ni. Zomi modern history ah. Ina, Tulaitaka Zomi, tulaitaka i sep i bawl khempeuh pen i khang tu zawh kum 50 kum 100 ciang pen Zomi history mah hong suak kik ding, Zomite tangthu bang hi kik ding ve. Tua hi ciah tulaitaka i sep teng khempeuh pen a hoih i sep le zong pen tua pen Zomi tangthu ah a hoih sem hong hi ding. In a hoih lo i sep khak le Zomi le Zogam kisian nading, sian nading i sep khak le Zomi le Zogam i langpan khak le i mipihte i langpan khak le tua pen Zomi le Zogam a dia sian nadia tangthu sungah a bei ngei nawn lo ding Zomi tangthu a sia a gelhte hong hi ding. Inah Zomi ah le Zogam inah hizah takinah haksatna, natna satna tuak laitakinah bangmah thudon lo inah la panpih tuan lo, na thudon lo, ai kile zong la gensia tuan lo inah i om milmel ah i kitheih mawh bawl le tua ignorance mete inah a kin lo, bangmah sem lo, la hoihsa lo, la siasa lo i om milmel le tua dan mah inah i tangthu pen Zomite modern history ah a kigelh suak ding hi. In tua ahih manin hih mi Zomi lakah mi nam thum bek a om a, nam khatna pen Zomi le Zogam a dinah a nuntakna kipiakhia, ahih kei leh a neih le a lam sum le pai tawh piakhia, a pilna a siamna tawh semkhia, ahih kei leh thungetna tawh panpih ci ni maw. Inah Zomi le Zogam a ding tua Zomi le Zogam a dinah a defense pih ci ni. Thauvui thautang tawh hi zong ahih leh thu le la mahmah tawh online ah a kigensiat cianginah a defense pih, a dalpih, a dopih mete, mite a gensiatna pan a dalpih, a dopih, tua Zomi le Zogam a dia a mapangte cih tua tangthu khat, tua minam nam khat om, minam nam khat maw, Zomite modern tangthu ah tua om ding hi. Leitung bei dong mang ngei lo ding tuate. Tulaitak nang le kei koitak a keliam tua pen i kisit phat mahmah lai kitangsam. Nambat nihna ah, nambat nihna pen Zomi a ding lah hizah, Zomi le Zogam hizah takinah gal le sa inah invasion mete inah hong kido inah, hong kito inah, hong kigensia inah online hitaleh offline a mun le a mual hitaleh hong kibawlsia inah a om laitakinah bangmah lah phamawhsa tuan se lo, lainatna zong nei tuan se lo, lah panpih tuan se lo, inah zong lah a sia lah bawl lo, a hoih lah bawl lo inah omsan ziau lel inah a paisan ziaute pen inah tua siamazih mi mete, siamazih mi tangthu sungah lamgei ah khualzin mi khat kibawlsia inah tua pen a paisan ziau, gal le inah a paisan ziau siampite mete, ahi zonginah tua mite tawh kibang hi. Tua ahih maninah tuate pen amau huh a siampite in pen tua lamgei a a kisat tukpa, a liam a bai mete, migilote sukvuak limpa pen a kep ding, a khoi ding, a thudon ding pen a kilawm zaw hi lai maw, Pasian nasem ahih ciang maw. Inah a kibawlsia cianga ahi zong pen tua thudon lo inah taisan, paisan uh ahi ve. Tua ciah Lai Siangtho i tangthu sungah bang na kigen hi a, a paisante pen siampite in paisan hi kici ngiat pai ve. A tangthu a genna maw Jesu inah. Ahi a leh bang a semte pen a sep mah banga tangthu sungah kigelh pah. Yang a sem lo, sep ding kilawm napi inah, vei ding kilawm napi inah, khep ding, koi ding, panpih ding, thungetpih ding kilawm napi inah bangmah a panpih lohte zong pen tua tangthu sungah kihel pai ve. Tangthu sungah. Tua ahih manin tulaitak a Zomi sungah minam nih, a nam nihna, a nam nihna minam pen ci ni, Zomite sungah a nam nihna pen bangmah lah sep le bawl ding, panpih ding, thungetsak ding kilawm napi inah paisan a maw taw, kitheihmawh bawl a, a thudon lote tua pen Zomi tangthu, Zomi tangthu thak sungah zong pen i mipih i sapih a thudon lo mi cih tawh tua tangthu sungah a kihel ding hi a nihna maw. In tua ciang Zomi lamah a nam, Zomi nam sungah a thumnate pen ahih leh a sia pen, a siahuai pente leh Zomi le Zogam a min dai nadinga maw taw, ahih kei leh gal a dona tawh zong Judah siaka zuh mah banginah galte khut sungah Zomi le Zogam a apte mate, inah tisa a phauhte, ahih kei leh mite a tuithu inah midangte holhthaw inah Zomi le Zogam a min siat nading, a min dai nading, Zogam galkapte inah a sup a lelh nading, a min siat nading a sem a bawl a kampau, online ahi zong maw, offline ahi zong inah mizatte, Zomi a langpangte, Zomite kisiat theih nading, Zomite mite inah hong muhkhialh nading, hong muhsiat nading inah a sem a bawl a kampau, lim le mel video tawh zong, laigelhna tawh zong a bawl teng, tua nam thum, a thumna tua Zomi nam thum, hih nam thum om hi. In tua ahih manin Zomite tangthu thakah pen Zomi nam thum lakah nang koi munah kihel na hiam? Tuni a na sep bangbang pen Zomi tangthu thakah, modern history, Zomi modern history ah a kigelh suak ding ahih maninah bang nam khatna pen tawh kituak na hiam? Nam nihna pen tawh kituak na hiam? Ahih kei leh nam thumna tawh kituak na hiam? Inah hun om lai hi. Nam thumna ah na kihel khak leh kisik kik in, kisikna a deih Pasian hi. Inah gam le nam a dinginah, Zomi le Zogam a dinginah tangthu i a zing lamah maw taw, tangthu Zomi le Zogam Judah banginah, Judah siaka zu banginah a zuak na hih khak leh a manlanginah hong kisik inla, Zomi le Zogam a dinginah hong kalsuan in, hong sem in, hong mapang in, mate panpihna le khialhna hong nei in. Ina na nun, na tangthu, Zomi le Zogam tangthu ah modern history ah pen a hoih lam ina hong kigelh kik thei kha ding hi. Tua pen ngaihsun ciat ni cih tua hanthotna le hopsawnna hong pia nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei. Zaknop semsem ci ni, khawlkuan hang ina dotna zong om to neuhneuh thei in. Ina tu laitak dotna tawpna ci ni a, lawmte hong om pak kei leh, kei lam pan ina dotna tawpna ci ni a, Lucky Star huan zong a lei nuam peuhmah ina nambat na ngen ziahziah un la. Tu laitak ina lawmte tu zihziah ahih man ina, Lucky Star zong, mi kim ina maw taw comment hong pia lawm le gual, mipih sapih khempeuh ina, khat ta peuhmah, khat pan a tungsiah kila thei ahi zong khat ta peuhmah la lo ina na ciah kei un cih pen kivaikhak hang ei. Tua ciang dotna tawpna ci ni ina, tu laitak SAC ukna Aung San Suu Kyi ina tawm khat kum nih kum thum ci ding hiam, tawm vei khat democracy dan pian hong cepsak sung ina mipi nuam kisa in ga SAC in ukna hong lak kik ciangin tua Aung San Suu Kyi in a uk ma ina Zomi movement, Zo SAC khut sung pan ina Zomite suahtak nading ina a kisep lam tu laitaka, thautawi pawlkhat in tel lo a hiam? Mate Zomite, tu laitak ZPCC ai, ZRA Stand Committee ta le ZNC, ZCD ahi zongin SAC thau muktawi ina thau mai-ah Zomi movement tawh na a sem, suahtak nading na a semte phawk kha lo hiam? Amau tu hun ciang ina, ukna a lak kik ciang bang hang ina do lo hiam cih khawng i nang i kikal teng nang i muhna tawmkhat nong hawm sawn lai dia. Aw, do lo na ci a koi, a kua, a koi do lo? Ka cihte SAC, tu laitaka ten thau tawh do kei in amau kidosak mahmah ci ni suahtak nading. Hanciam kei kisa mahmah. Ahi zong tu ma pek ina a kido lam mate. Thau tawh hi sese lo mate. Pu Cin Sian Thang te hun lai a kipan mate. Ina a kipan toto a kido thau tawh hi lo lam amaute mai-ah mate. Luangkham in a patnate khawng, nang i muhna mate, Zomi movement a kipat dan mate. Na a kisep dan nang i muhna, nong hawm sawn lai diam? Ok, lungdam ei leh. Ina hih pen tawh kisai ina he. Tua bel taih, tua i dotnate pawl bel taih khawl ci lam hi lo vai te maw. Ina am bangbang hong gen pang ning ina mailam hun ciang puah a kisap lo hong puah toto ding ci dan ina ngaihsun ning la maw taw. Ina hun lem hong kik leh tua, Topan hun lem hong piak kik a leh hi ina. A masa penpen ina makaite ina hih bang ina, kipawlna maw taw, i minam kipawlna pen nong nei uh ci ni, nong nei uh, nong let, bang ci a, nong vom tinten uh thupi sa ing ei. Ina, tua hi ina, hih federal democracy ci leuleu bel. Ina, ZCD, ZND, ZCD a kipat ma, ZNC limlim maw taw. ZNC ci hong kipat, kipan pen federal democracy cih pen tua pen a kibulphuh hi maw. Ina a kibulphuh hi cih pen kei bang za ing. Bang a za ka telpih hi, bang a telpih ka hiam cih leh, 88 hun lai ina, 1988 lai ina, ZNC ci ina hong kipan ahi ve maw. Ina ZNC, tua khit ciang ci ni, tua hun lai, tua kim teng ci ni maw. Ina 90 ki. Ina tua hun lai, 88 hun lai a pen, hong kipat a pen, kei pen, Kawlpi om ina, ka inn uh pen, tua vanleng kuan mai ahi ve, in tua hun laitaka, 88 a 88 a pen, tua a hi khin lai ci ni. In tua hi cianga, tua a hi khin laitaka pen, ko inn pen, vanleng kuan mai hi ina, tua taka, tua tama wayama mai ahi cianga, tua taka om hi ina, tua sanda piahna, 88 tawh kisai kitohna pen amah Lansong Kim hi, Kawlpi hi ina, Kawlpi Lansong Kim pen, amah a bulpi hi mawk ahi ciang maw. Kido ziahziah, kito, kidawt ziahziah, kikap ziahziah hi ina, kisi ziahziah, maw taw kituk ziahziah hi ina. Tua pen mit tawh a kimu lian, paren pana en kiukiu ina, tawh kong sung pana tawh kal ina, ki en ngiat hi ina. In tua, in, a kimu ngiat hi ina, a kihel ngiat hi ina. Tua laitaka pen, ka thangah mahmah leh, bang cia, thupi ka sak mahmah khat pen, tua dan buaina hong om cia, Zangkong lam pana Zomi le Zogam a dinga hong kipiakhete maw taw. In tua teng paito ina, ZNC ci ina. Tua hong bawl uh ina, tua ZNC kipawlna min tawh hong paito ina, ZNC lan khawng bawl uh maw taw, a lan khawng bawl uh ina, a lugak uh ina. Mawtaw tungah GMC mawtaw, tua hun lai pen GMC mawtaw, mawtaw pi maw. Antang puakna te pawl. Ina GMC khawng kici phadiak ina. Hinnu cih khawng GMC cih khawng mawtaw lianpi truck, kongtin kapi te maw. Van koihna, van puakna pe. Tuate tungah a dim a, lan tawh, Zomi lan, Zomi ZNC lan suak ve maw. In tuate lugak ina, sang naupangte khangno makai teng. Hong ziahziah lampi tua Bocho Road ah maw, Bocho lampi, lampi lianpi, Hih Kawlpi ah pen lampi lian pen Bogyoke Road a ve maw, Bogyoke lampi hi na. Tua lampi dungah hong paito lian uh. In tua pen ZNC, ZNC, Zomi, Zomi cia hong ot ziahziah pen, minam dangte, Kawlte in zong mu ei maw, tua namdang tuamtuam ten zong mu ei, Zomite in zong mu ei. Tua pen tha ngah mah in ah thupi sa mahmah ing maw. In tua pen a tua hun lai-a kipan hong pat tung uh a kipan pen amau i seppi le a genpi pen bang hiam cih leh federal democracy hi maw. Federal. In ah federal ki-ukna hi. In ah, tan kikim a state khempeuh pen tan kikim a maw, tua Kawlte zong pek khat, gen a Kachinte zong pek khat maw le, Zomite zong pek khat cih dan khat mah. Tua i vek a i tan kikim hi, tua teng gawm khawm a federal democratic system hi ding hi cih tua, federal democracy tua bulphuh a ZNC in kipanin tua tawh a kikal to, a kikal suan to suaksuak maw. In tua hi in ah a makai lakah ka kial ngei lo hangin ah, bang cia, amau sep le bawlna a pawi khawng uh ciang zong kial kha thei zel maw, tua Zangkong khawng zong a diakdiak Sydney pa a dam lai-in zong kial thei kha kiaukiau zel maw. In ah embassy te khawng tawh a kimuh khawng ciang zong kei zong ka kialna zong om ngei maw. A kialna khawng zong om ngei in ah an khawng nek khopna cih khawng kial kha kiau in ah, kei mi maimai khat ka hi hang maw. In ah thupi sa mahmah ing. In tua hi in ah i gen nopna pen bang hiam cih leh hih federal democracy pen i Zomite movement a kipat masakna hi a, tua tawh zong a kipai suak hi maw. In ah federal. Ahi zongin ah tua federal democracy, federal democracy tawh a kikalsuan hi a, a yang tua i kikalsuan kawmkal ah pen ei a, ei dena i gen Zomi first mah le, inngua pen a kihah masa nuam hi. In ah federal zong tua tawh kalsuan a, tua pen policy hi a, tua tawh kikalsuan a, kisupport a, tua tawh kikalsuan hi. Ahi zongin ah kim le pam a, Make America Great Again cih dan khat la maw taw. In ah MAGA movement ah Zomi pen a kibulphuh, Zomi pen a kibulphuh kawm mah suak ahih manin ah, inngua kihah ding suak ahih manin ah, tua pen tu laitak a i Zomite i mangthang loh nading ah, i manthan loh nading maw, Zomite pen i tavai loh nading pen i Zomi mah pen i bulphuh kul hi. In ah tua federal democracy teh tua Zomi movement pen a nih a tonkhawm hi maw. In ah kei ban tua danin mu ing. In a kilehbulh hi peuhmah lo hi. Tua pen a nih a tonkhawm khawm. Tua mah tawh zong tu laitak a kipai, a kikalsuansuan hi. Tu laitak a i Zomi movement, ZPCC zong maw, tua dinmun mah tawh a kalsuan toto hi ci-in ah kei bangin mu ing. In ahi zongin ah a dahhuai khat ah pen, Zomi Federal Democracy Movement cih dan i kalsuan laitakin ah, mate, i kalsuan laitakin ah, tua federal movement i kalsuan laitakin ah, i Zomi pen taisan in ah, i Zogam paisan in ah, i Zogam gam in ah, haksatna, liam le baina a tuah galte in ah hong sim ciangin ah a thudon lo. Dena, bang cia, siampite mate, haksatna tuak lampi ah mun a pi in ah a taisan, a peng ziau, a en lo a, a khual lo a, a taisan ziaute bangin ah i om khak a leh pen tua pen Zomi tangthu thak ah mate, in tua pen i tangthu hoih lo kha ding hi. Kipawlna i hi a, mimal i hi a, makai i hi a, biakna makai i hi a, kua i zongin ah i gam le i minam pen i nusiat khak a leh, i gam le i minam pen a ngiautau nading, a mindai nadingin ah i bawl khak, i sep khak a leh pen tua pen Pasian deihna tawh zong kituak lo a, i Zomi tangthu thak ah zong pen i tangthu hoih lo ding ahih manin ah Zomi le Zogam mah bulphuh masa ni, inngua hah masa ni. In tua kawmin ah i kalsuanpih ahi, i bulpi, i foundation pi ahi federal democracy, tua lam masuan in maw, tua pen a pai toto, a pai suak to hi hang ci-in ah kei bangin ah mu ing ei, lungdam ei. Lungdam ei. Nang tampi tak hong dawng thei ci-in ah, nang bang ci ding a, dotna khempeuh hong dawng to, hong dawng to ciatciat na hih manin nakpi takin lungdam ei. A za ngaite zongin ah, manpha tampi tak dena kipanin ah mu ding ahih manin, i zaknate tungtawnin ah kipumkhat in ah kihualin i gam i lei phuh nadingin Zomi movement a taksuah nadingin ah thasan khawm ni cih khatvei kihanthawn ing ei. Ticket Lucky Star One pen na leisak unla, tuni in ah hih lai munah kong gen uh nambat pen na deihdeih teel thei mate, tuni a hong leisakte khempeuh zong nakpi takin lungdam. Share hi taleh, star hi taleh, comment hi taleh, a tuamtuam hong piaksak khempeuh nakpi takin lungdam. Nangmah i mapanna hangin ah tuni in ah ZPCC ZRA Eastern Command pen tuni in ah, nasepnate tangzah in monthly supply, Zomi galkapte ading an nek tui dawn vanzat a tuamtuamte kha simin ah sum kikhak den hi cih pen tuni in ah nangma panpihna hi cih khatvei kihanthawn ing ei. Zogam lam sing, Zogam lam adingin ah zingpha sunpha ci-in ah tuni pen, hih zah ci-in ah tuni taklam hih lamah a lum khin zong om ding. Tua ahih manin zing ciangin ah kimu kik ding i hih manin tua san zong tu baih zaw ding, zing ciangin ah dotna dawnna om leh zong tampi tak hong keng un cih, kihanthawn ing ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Tuni a i hunte khempeuh, siapa'n ah khakna hong neihsak hen aw le maw. Tua leh i khak man a khat dong kik kiau leng ken zong. Ina tua hi leh i lucky star pen bangzah hi pak a khat ciang? Khat ciang ah dollar 10 hi. Aw, dollar 10 bek maw? Ina tua hi leh bel nuam zaw deuh, bang ciang leina nuam zaw deuh maw, 10 hi ziau deuh baih te maw? Dollar 10 tawh nunga sang in ah lawmte in ah mai ngap zaw maw? Tua ciang zong a bei dekdek phial hi in ah, a lei masa sa a hampha cih dan a, a thape zo zo ding le a lei kim zo ding in ah lawmte in ong bawl uh hi in ah kiman mahmah cih ding hi. Aw, lungdam ai, lungdam a ngei. Tua leh dollar 10 bek ai leh bel lei ziahziah theih mah in cia hi, nih le thum, thum le li ci bang maw? Ina 50 bang tawh pen nga a kingah ziau ding suak ai te maw? Ina hih pen lucky star, lucky draw ai, lucky star i zaw ai a. Lucky star one. Lucky star he. Lucky star one i lai maw? A one, two, three ong pai to ve maw? A ban ah ong kizom di dan hi, tua teng khawng le hang. Lucky star two, lucky star three ci in ah ong pai to di dan hi. Aw, lungdam ei, tua pen thupi sa hi kei bangin maw? Ina bang hiam cih leh hih pen a letsong ngah nop man ci zong hi lo in maw taw. Ina tua 10 tawh i Zomi le Zogam a dingin i mapan theih nading lampi om maw? In tua hi in ah hihte pen a makaite a ding kizang hi lo, Zomi le Zogam, Zogam galkapte a ding kizang ding ahih manin ah tua pen angtan huai sa ing maw? Ina makaite in hih bang nong vaihawm seh uh leh idea hoih nono nong nei uh zong thupi sa ing. Tua bek tham lo in hih dan in ah i bawl ciang ah mipi tawh kizopna online panin maw taw. Ina a nei kawm bang cia public relation zong a bawlbawl a semsem suak pai maw? In tua ahih manin ah kipawlna zong tampi ong thasak tektek maw? In tua ciang mipi tawh kizopna zong ngangsak tektek ahih manin ah lungdam hang in ah makaite in hanciam in ah deihtakin ah ang hanciam toto un. Ina thupi mahmah uh teh cin zong pahtakna le zahtakna maw, makai khempeuh ong pia ngei. Ina tua hi in ah Zomi le Zogam a dingin ah thu ngen ni in la, dena i gen mah bangin ah, a tawpna ka gen mah bangin ah, Zomi sungah nam thum om a maw taw. Hi in ah Zomi tangthu thak ah, Zomi history, modern history sungah, hih Zomi tangthu sungah pen koi munah na kihel diam? A nam khatna Zomi le Zogam a dingin ah a mapangna na kihel diam? Ahih kei leh Zomi le Zogam a dingin ah a thudon lo siampite in ah siamazih mi khat maw taw. Good siamazih mi hi tua in ah a cing ahi tua cidam lo pen a paisan bangin ah gal let in ah thudon lo in ah kim le pam ah galte om napi in ah galte in ah i inn le lote maw taw in ah ong susia ong bawlsia napi in ah i gal et lel hiam? Tua na, minam nam nihna. Ahih kei leh ni minam thumna ah i Zomi le Zogam a dingin ah a minsiat theihna dingin ah Zomi makaite minsiat theihna dingin ah i sem kha, i bawl kha, i pang kha hiam, i gen kha hiam, i bawl kha hiam? Judah siakazu bangin ah i minam le i gam i zuak kha hiam? Tua nam thum teng ah koi takah kihel zaw nuam na hiam maw? In tua pen a telsiam thei dingin ah a thuman dinmun ah a dingtang thei dingin ah nambat khatna a dingtang thei dingin ah Kha Siangtho in ah mimal kimciat pilna siamna ngaihsut theihna maw taw ngaihsutna khuak a siang hong piaksak ta hen ci-in ah tua tawh thungetna nei ni aw. Vangliatna hehpihna tawh kidim kong biak Topa, nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, tuni in ah Topa, gam le nam a ding ahi zongin ah, holimnate ahi zongin ah Topa, thu le la tuamtuamte, kikupnate nuamtakin ah nei thei in ah Topa, nangmah a patna a tawpna dong gualzawhna nong ngahpih man ka lungdam hi. Amen. Tulaitakin ah Topa, Zomipihte Jesu min thupha ka pia uh hi. Gamdang a om Zomite, gam nihna a om Zomite Jesu min thupha ka pia uh hi. Amen. Topa, nangmah a maban uh thupha hong piaksak inla, tulaitakin ah gam thumna pai theih nading lampi kikhak tawh kibang mah ta se leh Topa, nangmah lampi tampi tak na nei a Topa, nangmah a hun cing khat ciangin ah nangma ko ka theih nai lo uh lampi thak Topa, nangmah na theihte a lamdangin ah ko Zomi a diak nam gam nihna ahi India, Malaysia le Thailand a omte le mundang tuamtuam a omte in ah Topa, suahtakna le Topa nopzawkna ka ngah theih nading un ah Topa, nangmah ka mabante uh hong kihongsak inla hong makaih ta in. Gam thumna tung khinsate Zomipihte khempeuh a sep a bawlna ciat uah Topa in thupha hong piaksak inla, pilna siamna a sinte pilna siamna hong piaksak ta in. Topa, nangmah taksa pumpi cidamna kitangsamte pumpi taksa cidamna hong piaksak ta in. Lungsim ngaihsutna cidamna kitangsamte lungsim ngaihsutna cidamna hong piaksak ta in. Lungsim pumpi kha tha, kha cidamin Topa, nangma hoihnate mu in ah Topa, innkuan nuam mimal nuam teng hisak inla, a maban uh Topa, mapaina daupaina le cihtheih nopsakna gualzawhna hong piaksak ciat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, nangmah Zogam sunga om, Kawlgam sunga om ahi Zomi khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa, nangmah hong kithuahpih inla Topa, haksatna tampi kawmkal ah a pusuak zo nai lote nangmah hong kithuahpih inla Topa, nangma kepbitna hong ngahsak ta in. Gitlohna a pawlpawl le Topa, siattheihna a pawlpawl pan hong kep hong cingsak ta inla Topa, nek le dawn, silh le ten le Topa kitangsapna khempeuh Topa nang hong sikin ah thupha hong piaksak ta in. Ka Zomipihte uh gam sunga omte khempeuh thupha ka pia uh hi. Topa nangmah gam pualam ahi veve Topa, India lama om sanggamte Zomipih khempeuh Jesu min thupha ka pia uh hi. Daihna hong piaksak ta in, kilemna, kitheihsiamna, kitelsiamnate, aw Topa nangmah mapai daupainate, nangma kepbitnate hong ngahsak inla thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa nangmah Zogam galkapte khempeuh ading Jesu min thupha ka pia uh hi. Topa amau tawh a semkhawm ahi Topa nangmah zum lam vai lam, aw Topa nangmah a sem a mapang ahi Topa, kipawlna pi ahi ZPCC makai khempeuh ahi zong Jesu min thupha ka pia uh hi. Topa nangmah a sem a bawlna a maban khempeuh thupha hong piaksak inla, mapai daupaina, cih theih nopsakna hong piaksak in. Topa nangmah galkap, Zogam galkapte a lian pen pan a neu pen dong Jesu min thupha ka pia uh hi. Topa nangma kepbitna hong ngahsak ta in, lungsim pumpi kha cidamin ah Topa nangma gualzawhna, nangma Kha Siangtho ompihna, nangma kha tha tawh Topa a gualzo den dingin ah Topa nangma thupha hong piaksak ta in. Siatna a pawlpawlte tawh kipelh henla, aw gitloh a zuh bangin ah Topa minam le gam a hek nuam le a hek thei khut sungte panin Topa hong kipengsak inla Topa nangman hong kepbitsak ta in. Gal le sate panin Topa hong kepsak ta in Topa. Ka gam le ka nam uh ahi Topa Zomi le Zogam ah Topa nangman ah nopna daihna hong piaksak ta inla, aw nangma nong piaksa ahi Topa nangma thuneihnate in ah Topa kimakaihna kalsuan ziate, nangma zia le tong tawh kalsuanna ahi theih nadingin ah Jesu min thupha ka pia uh hi. Topa Zogam galkapte, Zomi makaite adingin ah Topa a mapang a panpih a thapiate ahi Topa sum le pai le thu le la le Topa aw sep le bawl tawh pilna siamna tawh a mapang mimal khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, gam le nam ading le Topa nangma adingin ah kipiakkhiatna khempeuh le piakkhiatna khempeuhte ah Topa a bei lawh, a sup lawh, a gim a lawh, a tawl lawhnate uh, a nat lawhte uh Topa nangman a zah tampi in thupha hong piaksak kik ta in. Mapai daupaina mimal kim ciat ah Topa hong piaksak ta in. Topa tuni hunte nuamtang gualzawhna nong piak man ka lung a dam a Topa mimal kim ciat ka maban ciat vuah Topa hong kithuahpih inla, nangma ompihnate ngahsak ta in. Tawldamna, lungsim pumpi kha tawldamna, nopsakna, cihtheihna, gualzawhna, mapai daupainate le nangma ompihnate ngahsak ta in cin nangma tungah lungdam thu kong Jesu min tawh ka nuntakna om lai khempeuh nangma khut siangtho apin ah lungdam thu kong ko uh hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei, lungdam ei. Zogam zingpha sunpha cin ah USA lam ahi zongin ah Mali lam sunpha, USA lam zanpha cin ni ei. Topan thupha hong pia ni. Zingte kimu kik ni le. Takkheh Zomi.